Sudah tu nan ma lai? Tu nikah lai. Ah, iyo nah. Ah, nan jauah dilapiah panggia, nan dakek makanan imbau, lalu dijapuik si marapulai, japuik sarato jo adaiknyo. Lah basuluah jo matoari, bagalanggang mato urang banyak, nan alek sapanuah rumah, nan jamu salingkuang kampuang. Sananglah ati niniak mamak, panuahlah rungguah ibu bapak, dek utang alah talasaikan. Di muko sasi nan baduo, mamak jo apak-apak, ijab kabul garan namonyo. Ijab aratinyo panyarahan, kabul aratinyo panarimaan. Bateken batando tangan di muko sasi itu, lah tabuarek tali silaturahmi sapanjang adaik jo agamo. Kok katonyo lah malanteh langik tujuah pangkat, lah tacatat di Lauh Mahfuz. Kok ka bawahnyo mahujam pitalo bumi, lah talewa dalam nagari, urang lah tantu kasadonyo. Wakatu pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah, pacah berita dalam kampuang, taserak barito dalam nagari, bahwasonyo Abdullah salamo ko diangan-angan dek wanita cantik-cantik, sajak di nan gadih sampai ka marando, dari nan gaek sampai ka nan mudo, mangangan, mangimpikan, bercita-cita, alangkah sanangnyo, alangkah baiknyo Abdullah manjadi suami awak. Nan kini inyo nikah dengan Siti Aminah. Ditimpa musibah yang sangat dahsyat nagari Makkah katiko itu. Aduh, wakatu pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah, mati mandadak urang padusi di nagari Makkah 200 urang. Tangguang. Baik dah lo. Salamo ko mangan mah. Kiro urang nan manapeh mah, kijang lapeh ka ibu. Takajuik jantuangnyo, malah mati dah tu. Iyo nan mangan. Ado juo mamak ibaraik karakok tumbuah di batu, iduik sagan mati tak namuah. Ado juo maambiak jalan pintas, Pak. Daripado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Ndak tahan ati mancaliak Aminah bajalan jo Uda Dullah. Pai ati deh. Diambiak tali. Ah. Dan diri, dai. Oh, ayo nah. Nur Muhammad mah di dalam tubuah Abdullah, lah indak pulo. Kalau Nur Muhammad tu, kalau iyo sampono iduik dalam diri ko mah, gagah tu cari urang. Ndak pueh mato mamandang. Sakali basuo ndak pengen duo. Lah duo pengen nak tigo. Takah tu kalau Nur Muhammad tu bercahaya di wajah. Nur Muhammad nan asli tu bana. Kalau kito-kito kan lah ndak aslinyo ni. Ha, kalau Abdullah memang Nur Muhammad nan ka jadi Nabi Muhammad tu bana. Pailah mah padusi ko mah saba mananti. Sia tu wanita di nagari Makkah usianyo 7 tahun katiko itu. Yaitunyo wanita yang cantik yang bernama Siti Khadijah. Jadi Khadijah ko umua 7 tahun mah, nyo pernah lo mangan-angan Uda Dullah ka lakinyo. Piang enek baru. 7 tahun baru. Dak lo lalok mamikul Uda Dullah baru. Enek baru. Ayo. Kok kaji mudo kaji mamak mau ngecek mah cito Nabi ube mah. Ya salah anggaplah mamak jo apak-apak banyanyi oleh cito ke masjid ko. Bukan banyanyi, tapi memang iko kenyataan perjalanan Nabi awak. Ya, Mak? Ah, sia tu Khadijah. Katiko nyo mandanga kaba nikah dengan Aminah, malawang-lawang nyo manangih. Ayah oi, Uda Dullah oi, maampia-ampia badan di rumah. Sahinggo ditanyo, "Eh, Khadijah, baa wo?" "Iyo, Abah, iyo, Yah, Uda Dullah lah babini." Tu alonyo. Iyo, awak cinto lo ka inyo. Agau ngenek baru. Oh, ayah, nan ngenek ko bisa lo gadang ko. Iyo. Akia, Mak, dek maratok manangih maantak-antak juo, mamana Khadijah ko ka ayahnyo. Oh, ayah. Iyo, Khadijah. Mamana awak sabalik jo kapalo, antaan awak ari kini ka rumah Uda Dullah. Manga ko kin? Antaan awak, awak pingin manyampian isi ati awak ka inyo. Nan salamo ko awak mabuak ka inyo, awak pingin manyampaikan kata yang terakhir, namonyo ibo ka anak. Yo lah, yo lah, piak. Nah, payo, nah, boleh jadi kau. Iyo, dek gama dipacian tangan, aia mato baru labuah jo. Balang kandak ulama. Ndak baulang bawak. Ko tibo di amanah, antah nan ka dibaco tu. Iyo, awak mabuak salamo ko ah. Iyo, ndak lalok mato mamikian, kiro jo urang lain kapa balabuah mah. Mungkin antah ka disabuik. Iyo ndak? Iyo, Mak? Ayo. Ah, jadi mamak tibo di rumah Khadijah, rumah Abdullah. Ah, disampaikan dek Siti Khadijah, "Alhamdulillah. Ni, malang bana nasib awak. Salamo ko malam manjadi buah mimpi, ko siang manjadi angan-angan. Di ma duduak sinan bamanuang, Uda Dullah nan tabayang di awak. Sainggo ndak tamakan nasi kalau tak basuo, sainggo ndak taminum aia kalau ndak manampak. Nan kini untuang manyudahi Uda Dullah, Uni Aminah nan mandapek. Mungkin jodoh di tangan Tuhan, nan kini wahai Uda Dullah, ambo sampaikan hati ambo salamo ko kabake Uda. Ambo iyo cinto, ambo iyo sayang, ambo iyo kasiah, tapi jodoh nan indak ado. Wahai Uda Dullah, kok ndak dapek Uda di ambo indak anti malah. Anak Uda ambo nanti. Bakecek urang mah, kok ndak dapek lantaknyo, lantiaknyo. Kok ndak dapek kakaknyo, adiaknyo. Kok lai nan jumpunnyo, lambo jo lambek ka dinanti juo. Kok ndak dapek musim batanam, musim manyabik ka jadi juo. Kok ndak dapek karatiko bujang, baranak ampek ka jadi juo. Ha, urang Minang tu, ah. Nikahnyo Abdullah dengan Siti Aminah, Nur Muhammad ko bapindah lo baliak, Mak. Kama pindahnyo lai? Yaitunyo ka Siti Aminah. Dek karano Nur Muhammad ko lah pindah dari Abdullah kapado Siti Aminah, yaitunyo malalui gerbang pernikahan, ijab kabul, bagalanggang mato urang banyak, basuluah jo matoari, Muhammad ko pindah kapado Siti Aminah. Setelah nikah, Abdullah jo Aminah, Abdullah minta izin ka bininyo. "Aminah." "Iyo, Uda." "Nan kini Uda lah manjadi kapalo rumah tanggo. Sakik sanang, kayo bansaik, dunia akiraik Uda batangguang jawab. Kini di kampuang tak ado sawo nampak di Uda doh. Ka mangaleh raso tak mungkin di kampuang baladang bagai, kok marantau Uda baa tu yo?" Nan kato Aminah, "Dek Uda Dullah, kok marantau Uda isi alua rumah. Salamo ko wasolah, Uda yo ka marantau, sarahkan untuang ka nan satu." Pailah Abdullah ko marantau ka tanah jauah. Dilapeh dengan pinuah iba, air mata jatuh berderai. "Selamat jalan, Uda Dullah. Semoga selamat pulang baliak di rantau urang. Selamat tinggal istriku yang tercinta. Uda bajalan bukan dek banci, tapi dek sayang tatuntuang sayang." Abdullah di pandangan. Ilanglah Abdullah di palupuak mato. Akhirnyo Abdullah marantau ka nagari urang. Tujuan marantau marubai iduik, Mak, mancari pungguang ka balapuak, tapak nan ka baaleh, paruik nan ka baisi. Tapi Allah bakandak lain. Tibo di rantau, Abdullah jatuah sakik. Sakik Abdullah. Nan sakik akhirnyo mati. Ko lah, Mak. Baralah nasib. Tu nan Allah yang punyo karajo, Mak. Wallahu fa'alun lima yurid. Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek ladak padi, ladak bilah nan babuku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kehendak Allah tu di ateh sagalo kandak. Niaik marubai iduik, tapi Allah lain tujuannyo, Mak. Tibo di rantau, alun talaki toko dibuka, alun talaki moyak di kaki limo. Namun sakik datang, kemudian mati. Mati Abdullah, dikuburkanlah Abdullah ko di Abwa, yaitunyo antaro Makkah jo Madinah. Kemudian dikirim surek ka kampuang, Mak. Ditarimolah dek Abdul Muttalib, ayah dek Abdullah, mintuo dek Siti Aminah. Abdul Muttalib. minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarafal anam bi shahibil maqamil a'lam wa kammala su'uda bi akrami mauludin hawa syarrafa wa fadla wa syarrafa bil aba'a wal jududa wal mala'al wujud bijudihi adla, hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala siqala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Raya Nagari Guguak, Jorong Pasa Surau, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran. Kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Kali, Angku Kati, Angku Bilang, Angku Labai nan Barampek, Angku Labai nan 20, selaku suluah pendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Kemudian yang dihormati, yaitunyo guru-guru kito yang tingga di surau-surau di Nagari Guguak, yang pada malam ini, alhamdulillah, para-para guru kito mangiringi jamaahnyo untuk datang ke masjid pada malam ini. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek tidak disabuik namo. Kemudian yang dihormati seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kemudian para pemuda harapan bangsa, para pemudi sunting negara, umumnya yang dihormati pada malam ini, kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara yang menyempatkan hadir pada malam ini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam ini, kita dipertemukan kembali oleh Allah dalam rangka mengulang-ulang kaji, takalok manjago, lupo mengingatkan. Semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah memperjuangkan agama yang kita anut, yang telah membawa manusia daripada alam zulumat kepada alam nur, yang telah membawa manusia daripada perbuatan yang biadab sampai kepada perbuatan yang beradab, daripada perbuatan yang tercela sampai kepada perbuatan yang sangat mulia, daripada perbuatan yang kurang ajar sampai kepada perbuatan yang terpelajar, yakninya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kataan mukadimah cukup sekian, mengingat dan manimbang, ari lah manunjukkan yaitunyo jam 10 lebih dan kurang. Sabalum pangajian ambo sampaikan, ibu-ibu, bapak-bapak, labiah dahulu ambo mohon maaf kabake kito basamo, sakironyo beko dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, kato kareh ko mangisia, kato lunak ko manyingguang, labiah dahulu digantuangkan pauak ka nan tinggi, diempakan sayok ka nan leba, ampun jo rila pamanuhi. Baa kito basamo jadi jamaah Allah. Lai, alhamdulillah, kalau maaf lah diagiah, insyaallah, sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, barapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tu lah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, pangajian yang akan kito baco, karano kito masih barado di bulan Rabiul Awal. Iyo, Mak? Kalau di bulan Rabiul Awal, alangkah baiknyo kito mambaca tentang perjalanan junjungan kito, yaitunyo dilahirkan, yang dinamokan Maulid Nabi. Kalau sacaro badikia, alhamdulillah, kapatang ko kito lah adokan acara manduo baleh. Alhamdulillah, masyarakat keluar dan dana pun banyak yang terkumpul. Acara kito lai meriah. Alhamdulillah, setiap tahun di nagari awak, di Masjid Raya Nagari Guguak, manduo baleh tu ndak ado umpaknyo. Iyo ndak, Bu? Jadi awak badikia patang ko. Nan kini ko, awak badikia juo, tapi bahaso kampuang, atau diartikan apo yang didikiakan dek urang siak awak. Iyo, Mak? Supayo nan ngarati awak, kan? Kadang-kadang awak kan, kadang-kadang mancimehan, kan? Alah nan dibaco dek urang siak di musajik. Ngengeng-ngengeng ndak katantuannyo. Ah, baa mangko timbul perkataan awak yang seperti itu? Kadang kala kito ndak mangarati apo yang dibaco dek urang siak atau tukang dikia. Iyo, Bu? Dingarati awak? Yaitunyo di rawi nan partamo, di rawi nan kaduo. Qauluhu ta'ala nak rawinyo. A bunyi rawinyo? Kalau rawi itu dibaconyo dek Bu Kali mah, tukang baconyo, sekitar jam 3-an. Kalau rawi partamo jam 1 lebih dan kurang. Ah, rawi kaduo, qauluhu ta'ala, beko jam 3. Atu kadok mambaco itunyo Bu Kali awak. Kalau ado guru dari lua, Bu Jali Sadana, beliau yang kito suruah untuk mambaco rawi. Iyo, Bu. Bia mamak kan lalok kadang-kadang mambaco rawi tu, nah. Iyo lah, Bapak, Ibu-ibu, mah. Lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, "Kuntu nuran baina yaday ta'ala qabla an yakhluqa Adam bi alfi 'am." Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Apo baso awak tu, Mak? Ado awak nan tahu ndak? Ah, tu awak nanti kini. Jan awak mancimeh jo urang badikia tu. Ya ndak? Baso awaknyo telah meriwayatkan Nabi Muhammad bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad itu berkata, apa kata beliau? "Kuntu nura," adalah aku, nan kato Nabi Muhammad, nura, nur semata-mata di hadapan Allah 2000 tahun sebelum Nabi Adam diciptakan. Jadi, nan Nabi Muhammad ko, ibu bapak, 2000 tahun sabalun Nabi Adam dibuek, nan inyo lah labiah dahulu adonyo. Ako hebatnyo junjuang kito ko, Pak. Ah, mangkonyo Nabi Muhammad al-awalu wal akhiru. Yang pertama adalah beliau, yang terakhir inyo taluncua ka ateh dunia, Nabi panutuik mah. Wa khataman nabiyyin, dan Nabi Muhammad itu adalah Nabi panutuik. Ndak ado Nabi nan ka lahia sasudah baliau lai mah. Ah, mangkonyo nan pertama adalah beliau, yang terakhir adalah beliau. Ado, tongganyo badunsanak banyak, kok bonsu baradiak sambuah. Siriah sahalai jadi saparah. Dek baliau mangkonyo ado alam nan banyak. Langik, bumi, sarugo, narako, jin, setan, binatang, tumbuah-tumbuahan, api, angin, air, dan tanah, luah, kalam, aras, dan kursi, semuanya itu ada, adalah tasabab dek junjuangan kito. Sia yang mangatokan? Allah. Ah, nan kato Allah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul alam." Kalau tidak karenamu, wahai Muhammad, ambo ndak ka mambuek alam. "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtul khalaiq." Kalau indak tasabab di angkau, wahai Muhammad, indak ambo buek sagalo mukhaluak tu. Takatu bana sayangnyo Allah kabake junjuangan awak. Mangkonyo aneh tapi nyata, tongganyo badunsanak banyak, kok bonsunyo baradiak sambuah, siriah sahalai jadi saparah. Dari inyo asa sagalo nan ado. Baliau yang mangatokan, "Ana min nurillah wa alam minni." Saya ini daripada nur Allah dan alam daripada aku. Jadi, nan alam nan banyak ko dari junjuang kito asalnyo, mama jo papa. Ndak hebat junjuang awak tu. Ndak patik awak mamperingati maulidnyo. Iyo ndak? Kalau urang tukang salawat tu barindangan tu. Wahai sahabat, tulah saudaro, oh, pandanglah buah di dalam bijo. Kanalah diri, siapo nan punyo, di mano bana tampuak tangkainyo, di mano pulo asal usulnyo, oh, kato Ma'rusi alumah kito. Samaso alun babagai rupo, alun lai ado samalah samato. Limbago Adam alun batumpo, oh, balun baribu, lai balun barbapo. Lai balun basarugo, lai balun banarako. Oh, Nur Muhammad di dalam ilmunyo, di situlah bijo mulo kambangnyo. Bijo nan satu, dari situ asalnyo. Oh, jikok dipandang tidaklah barupo. Oh, jikok diawai indaklah taraso. Mak, ya. Takalok. Ditendang dah, ditutuah lalu. Amak-amak tu maleh. Ah, tu tukang salawat pun juo lah, Mak. Ha, iyolah. Jadi, baa, dari inyo asal sagalo nan ado, dipandang indak barupo, diawai indak taraso. Nur Muhammad asa sakalian alam. Ako nan kito kaji, Mamak, di dalam mamperingati Maulid Nabi. Atu dalam rawi lataknyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Mari kito cari. Kito mangartikan rawi tadi, sampai beko ibu apak Nur Muhammad ko berpindah-pindah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Alah cukuik 2000 tahun ibu apak, maka Allah pengen menciptakan khalifah di muka bumi. Mako berkatalah Allah dalam Al-Quran. An kato Allah, "Bismillahirrahmanirrahim. Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Baso awaknyo nan kato Allah, bahwa sesungguhnya Aku akan menjadikan khalifah di permukaan bumi. Dihadapkan perkataan itu dek Allah kabake para malaikat, dan malaikat pun langsung manjawab. An kato malaikat, "Bismillahirrahmanirrahim. Qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfikud dima." Baso awaknyo nan kato malaikat manjawab, "Oh Tuhan Allah, kana gunonyo Angkau ciptakan khalifah di permukaan bumi? Manusia garan namonyo, bisuak manusia ko apobilonyo berkembang biak, akan terjadi pertumpahan darah, akan bacakak di mana-mana, menzalimi satu di antara lain. Banyak manusia ko nan bacakak kalau nyo sudah berkembang biak. Ndak paralu doh buek khalifah di dunia doh, wahai Tuhan Allah. Wa nahnu nusabbihu, dan kami telah membesarkan-Mu. Kami sudah memuji Kamu. Kami sudah mensucikan-Mu, ya Allah. Ndak guno doh buek khalifah di dunia lai." Kato Allah manjawab, "Bismillahirrahmanirrahim. Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Baso awaknyo, kato Allah, bahwa sesungguhnya Aku lebih mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Aniang je lah, kalian ndak tahu apo rahasio Ambo. Yang pada akhirnyo, Pak, malaikat antok dan mandiam sajo. Akolah akhirnyo dibueklah dek Allah, yaitunyo khalifah di ateh dunia. Sia tu mamak jo apak-apak, yaitunyo Nabi Adam. Terjadilah Adam batampok dalam kitab Jamal ambo caliak, yaitunyo Allah pengen mambuek khalifah di ateh dunia, mako dibantuaklah karangko tubuah Nabi Adam. Ado pandapat mangatokan, ambo caliak dalam kitab Jamal, karangko tubuah Nabi Adam ko dibuek dari pado tanah tujuah lapis. Diambiak tanah ko, ibu apak, sanganek-sanganek tujuah lapis. Kemudian dilebur, sudah tu dibueklah ibu apak karangko tubuah Nabi Adam. Ada mangatakan pandapat, yaitunyo satantang Ka'bah kini, diambiaklah tanah itu ibu apak, dilebur, kemudian diciptakanlah atau dibueklah, yaitunyo karangko tubuah Nabi Adam. Setelah karangko tubuah Nabi Adam ko sudah selesai, mangko ditagakkanlah karangko patuang Nabi Adam ko ibu apak di tonggak macu dalam sarugo. Bara lamonyo, Mamak? Ambo caliak dalam kitab Jamal, Daqaiqul Akhbar ado juo, yaitunyo sekitar 40.000 tahun lamonyo. Bluetooth connected. Indak sabanta doh, Mak. 40.000 taun lamonyo karangko tubuah Nabi Adam ko tasanda di tonggak bacu dalam sarugo. Iblis ibu bapak mulai tak senang. Makonyo Iblis ko mondar-mandir nyo di dalam sarugo. Ka ilia, ka mudiak, ka ujuang, ka pangka, nyo patuik-patuiklah karangko tubuah Nabi Adam tu. Iko lo nan ka jadi khalifah dari dunia. Jadi mulai raso tak sanang ibu bapak, dek karano ati tak sanang, iri dangki lah mulai tibo, pamimik baso kampuangnyo. Iko lo bantuaknyo nan ka jadi khalifah dari dunia, ado labiah hebat, ado labiah cadiak, ado labiah banyak ilmu, lah lamo dunia tu nah lah, paja baru patang ko baru iko lo nan jadi khalifah dari dunia. Ikolah iblis ibu bapak, sipaiknyo nan paliang manonjol adalah iri jo dangki. Inyo maraso hebat, urang lain bodoh kasadonyo. Dek karano ati ndak sanang, Pak, nyo ludahilah kapalo niniak moyang awak tu. Enggo aia ludah iblis tu ibu bapak di kapalo niniak moyang awak. Karangko baru alam pakai tu, nyawo lai, alun tu Nur Muhammad dalamnyo lai. Lah sudah diludahi kapalonyo, amak-amak, alunnyo pueh ati iblis ko lai. Nyo mandago ibu bapak diantak padusi. Tak! Tabuaklah ibu bapak karangko tubuah Nabi Adam tu. Sahinggonyo sapanjang zaman ibu bapak bekas yang diantak di iblis dalam sarugo, salamo dunia takambang, keturunan Nabi Adam ko ibu bapak balubang pusek. Iyolah, bia laki-laki bapadusi, Pak, balubang pusek, Pak. Iyo, ko baki diantak iblis ko. Di zaman Nabi Muhammad, ibu bapak, Nabi Muhammad tahu dengan sejarah dan cerita. Mangkonyo ibu bapak nyo bueklah suatu amalan. Apabilo awak mandi, amak-amak jo apak-apak, dimasuakan jari mandi awak ko ibu bapak ka dalam lubang pusek awak tadi, awak ucapkan salawat tiga kali. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Diputa-putaan jari mani awak ko ka dalam lubang pusek awak ibu bapak. Kemudian kalua aia buang aia ketek awak ninyo, kito niatkan dalam kitab bacaliak, yaitunyo mambuangkan bekas najis atau antak iblis laknatullah katiko saisuak, kito hanyutkan, kito bersihkan dengan membaca selawat kepada Nabi Muhammad. Liek doh mak amalkan tu. Ah, mandi bisuak ko. Ah, karajolah, baco salawat tigo kali, niaikkan yaitunyo mambuangan bekas yang diantak iblis dalam organ tubuah awak. Iyo, Bo? Ah, sudah tu bini ko baru nyo pai lai, gak sanang ati senek. Kemudian ibu bapak lah cukuik maso jo katikonyo, maka Allah pengen meniupkan roh ka dalam tubuah nenek moyang awak ko. Nur Muhammad akan dimasuakkan ka dalam tubuah Nabi Adam ko. Allah tahu ibu bapak, kerangka tubuah Nabi Adam ko lah kanai najis, yaitunyo air ludah iblis yang terkutuk. Mangko dibarasiahkan labiah dulu ibu bapak karangkonyo ko oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jo a dibarasiahan, jo aia Telaga Kal-Kausar. Dibasuah, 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 kemudian dimasuakan aia ka dalam karangko tubuah nenek moyang awak ko tadi. Sudah tu diguncang-guncang ibu bapak. Setelah diguncang, diambuanglah ka ateh dunia ko. Tibo di ateh dunia ko ibu bapak, aia pambasuah najis air ludah iblis yang inggok di batang tubuah nenek moyang awak ko, yaitunyo tibo di ateh dunia ko ibu bapak manjadi sagalo anjiang. Tu mangkonyo anjiang tu asalnyo daripado air ludah iblis. Mangkonyo anjiang tu ibu bapak najis mughalazah dalam fikih. Kanai awak, kanai jileknyo, kanai bulunyo yang sadang basah, mangko wajib awak basuah tujuah kali dengan air. Salah satu nan tujuah itu adalah dengan tanah. Kalau ndak ado tanah ibu bapak, lai gak 100 kali kito basuah. Kito gosok jo sabun tombak, kito bersihkan dengan sabun ekonomi. Tigo puso sabun ekonomi, baik ibu bapak, ndak tarangkek najisnyo. Atu ka bahayo ibu bapak najis anjiang wah. Apabilo awak dijileknyo atau kanai bulunyo yang sadang basah. Aku ado urang nan suko baanjiang, hati-hati. Bacaliak dalam kitab Insan Uyun, siapa orang yang memelihara anjing, indak ado gunonyo untuk menjaga harta, hanya sekedar pamenan sajonyo. Urang baanjiang, awak baanjiang lo, tapi hanyo sekedar pamenannyo, bukan untuak manjago harato atau manjago rumah awak atau manjago taranak awak, dipaliaro anjiang dek awak. Nan kecek Nabi, siapa orang yang memelihara anjing, indak ado untuak manjaga hartanya, mako kuranglah amal ibadahnyo satiok ari duo kali sagadang Gunuang Marapi. Ha, ko barek, Pak. Tu sahari tu, ah. Duo kali sagadang Gunuang Marapi sahari amal ibadah. Kurang. Kalau awak mamaliaro anjiang, indak ado untuak manjago arato. Tapi kalau ado untuak manjago arato, seperti Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim bara banyak anjiang, Ibu? 4000 ikua anjiang baliau. Seorang nabi tu, ah. Satiok anjiang Nabi Ibrahim ko, Pak, ambo caliak dalam kitab, pakai kalameh. Kalameh sadonyo. 4000 ikua anjiang, Ibu Bapak, untuak manjago taranak baliau. Oh, unto, jawi, biri-biri, kibas, kambing, ah, dijagolah dek anjiang nan 4000 ikua ko. Bara banyaknyo taranak Nabi Ibrahim tu, Ibu Bapak? Ratusan ribu. Mangkonyo 4000 ikua untuak panjagonyo. Ah, diiringi Ibu Bapak satiok anjiang tu bakalameh. Ah, sia urang nan sasantiang tu, nan panah kayo takah itu. Kalameh dari ameh. Iyo, Pak. Jadi, ko paralu awak katahui, bagi apak-apak ambo nan suko baanjiang. Kemudian, alai, anjiang tu awak paliaro guna untuak manjaga harta awak, atau taranak awak, atau rumah awak. Jaraknyo anjiang tu dari rumah awak, Pak, kandangnyo, tampek laloknyo, tampek makannyo, dari teras rumah awak tu, ah, 40 hekto awak. Kalau kurang dari itu, Ibu Bapak, anjiang yang kito pawian kandangnyo di rumah awak kurang daripado 40 hekto awak, apo akibatnyo? Malaikat rahmat maanta rahmat ka rumah awak, dek karano nampak anjiang Ibu Bapak, nyo ndak jadi maanta rahmat ka rumah awak. Ah, tu nan anjiang awak tu. Ya, elah. Nyo anjiang tu, Bu, walaupun takah tu bana buruaknyo, inyo bukan untuak dibenci. Nyo makhluk Allah tu. Karano fitrahnyo yang seperti itu, mangkonyo bukan untuak dibanci. Ko mamak sudah mandanga kaji malam kini, eh. Isuak tibo rumah lalu anjiang bapungkang, eh. Basiram jo angek, ukalera anjiang banyak. Lah kengkang-kengkang anjiang. Ah, nyo bukan untuak dibanci, Pak, Bu. Ah, nyo keadaannyo yang seperti itu. Ino dek awak, diniayo dek awak, bisuak di akhirat kito akan sidang pleno di meja hijau. Sedangkan Nabi Nuh, Bu, Pak. Nabi Nuh tu kan pernah mancaci anjiang dulu. Anjiang lah dikurok, lah takulai talingonyo, lah abih bulunyo, cimato bakalakahan, tulang lah manyasak kalua. Jadi, ibu bapak, diiriang-iriangnyo lah Nabi Nuh ko dek anjiang ko tadi. Kemudian, dek Nabi Nuh ko diiriang dek anjiang nan bantuak itu, dihinolah anjiang ko dek Nabi Nuh. "Oi, anjiang! Bantuak jo buruak, dikurok bulu lah abih, tulang manyasak kalua, di lo nan iriang-iriangan?" Manjawablah anjiang ko katiko itu, Pak, Bu. Ah, nan kato anjiang, "Weh, Nuh, waden nan cecek tu." "Iyo, sia lo lai?" "Wahai Nuh, waden ko di angkau, ah, pingin lo mau di angkau. Mulia, dimuliakan urang banyak, bahkan manjadi nabi Allah, ambo pengen seperti anda, wahai Nabi Nuh. Tapi Allah yang mambuek ambo nan takah iko." Manangan Allah nan mambuek takah itu, ibu bapak, taluluanglah Nabi Nuh ko sakali. Manangih dan maratapnyo, ibu bapak, sahinggonyo galanyo Nabi Nuh. Namo aslinyo Nabi Nuh tu bukanlah Nabi Nuh, tapi Abdul Ghafur. Dek karano sudah mancacek anjiang, anjiang manjawab, "Ambo ko ciptaan Allah," sahinggonyo batukalah sajak itu, ibu bapak, gelar baliau, yaitunyo Nabi Nuh, aratinyo maluluang manangih marato-rato. Ah, tu mangkonyo awak ndak buliah mancacek-cacek tu, Pak. Sadangkan anjiang jo cacuik tu, berang jo tu nah lah. Kan kano urang. Wah, indak lamak jo mancacuik urang. Kadang anak awak, awak cacuik, kadang minantu awak, awak cacuik, kadang tetangga awak, awak hina. Bararti kalau kito manghina ciptaan Allah, lah samo kito manghina Allah nyo. Ndak buliah doh, amak-amak jo apak-apak. Kito baliak buku kaji baliak. Akolah ibu apak sejarahnyo, asa usulnyo anjiang ko dari ma nyo asalnyo. Sudah tu, diambiak lo aia baliak, mak, dibasuah lo karangko tubuah Nabi Adam ko. Diguncang-guncang lo, mak. Bekas guncangan dicampak lo ka ateh dunia ko. Tibo di ateh dunia, mak, manjadi sagalo babi. Dia tu jo babi lai. Asalnyo daripado air ludah iblis laknatullah. Sudah tu ibu apak dibasuah lo baliak, diguncang-guncang lo karangko tubuah Nabi Adam ko. Dicampak lo ka ateh dunia, amak-amak jo apak-apak. Tibo di ateh dunia ko manjadi sagalo biso. Akolah ibu apak air ludah iblis ko bara ka babahayonyo. Jadi anjiang, jadi babi, sagalo biso yang ado di ateh dunia. Alah barasiah, mangko mulailah ibu apak Allah tiupkan roh ka dalam karangko tubuah Nabi Adam, tamasuak dengan Nur Muhammad sakali. Setelah ditiupkan mamak roh ataupun Nur Muhammad, mangko tawaflah Nur Muhammad atau roh ibu apak di kapalo nenek moyang awak ko Nabi Adam. Ambo caliak dalam kitab ibu apak, yaitunyo 40.000 taun lo lamonyo. Jadi, ndak sabanta proses Adam batampuah ko doh, Pak. Sudah tu lah cukuik itungan, turun roh ibu apak, tibo di mato, lansuang mancaliak nenek moyang awak. Tibo di iduang, lansuang basin sakali. Haksin! Kalua ucapan di lidah nenek moyang kito, "Alhamdulillah." Jadi, kalimah yang paling tuo adalah "Alhamdulillah". Mangkonyo sampai kini apabilo awak basin, awak ucapkan "Alhamdulillah". Kalau saudara awak yang bersin, kalau nyo laki-laki, awak baco, "Yarhamukallah". Kalau perempuan, "Yarhamukillah". Urang nan basin tu, ibu apak, rahmat yang masuak ka organ tubuahnyo, panyakiknyo yang barangkek dalam organ tubuahnyo, mangkonyo awak ucapkan "Alhamdulillah". Iyo, Mak? Amak-amak basin baco alhamdulillah. Kami pagi dah, "Siang lah!" Minantunyo pamaleh, eh. Kadang-kadang minantu jago tigo hari, tigo hari. Malam bajago di lapau laki pukua 4, bakua baru minum. Nak batambah banyak, pitih. Pitih kalua batambah banyak, kebutuhan makin tinggi, nyo maleh, yo. Akhirnyo minantu ko, Mak, pagi-pagi disindia dek mintuonyo. "Ha, siang lah!" Cuman minantu ko pakak lo. Lah jaleh sindia mintuonyo, "Ha, siang lah." Jadi, ndak mangarti lah. Ayo, "Ha, siang lah." Urang Minang ko, ibu apak, kan santiangnyo mausia-usia minantu. Tak nak mau barangkek lah siko lah, jejok dia mancaliang, dak ado cakak tu lah. Cuman dengan bahasa seperti itu. Kena kuciang cakak di pun. "Eh, kuciang! Lalu ka lalu, ayo lai, kalualah usaho." Ha, tu ibu apak urang Minang. Iyo ndak? Mamak lai ado takatu ka minantu, ah? Ndak, minantu elok sadonyo nah. Mamak minantu saulah sadonyo. Bagindo, Sidi, Sutan, alun tantu ari ka siang, alun tasingik matoari, bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangakek, dima daun sinan mancotok. Unjuak jak ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, indak jo sia ka bayo, dek mamenuhi kebutuhan rumah tanggo. Antah nan ma ko lah kapalo, antah nan ma ko lah nan kaki, ndak jaleh si Gindo ko. Yang pokoknyo manciptakan uang untuak anak bininyo balanjo di tangah rumah. Iyo, hebat minantu amak-amak. Ya, tu mah doa siang-siang lah. Minantu den doh. Minantu den juo alhamdulillah lah. Sajaknyo naiak ka rumah ko, baubah iduik dia. Ha, jadi ibu bapak, kalau nan rancak tu tapuji dah, Bang. Kalau nan buruak tu, ha, kadang-kadang mupia, Bang. Dia manyasa nah, dia maambiak si anu jadi minantu. Anton, lah 15 taun anak tu ciarah. Iyo, Mak? Iyo, Mak? Ba tu berang tu, Mak, ka ambo. Yo, alai ambo mangaji, Mak, jatah ambo kini. Kito mangaji sakali 5 ari, nah. Ha, jadi, amak-amak ambo, apak-apak ambo, kecek angku kali tadi, guru awak, sakali 5 ari awak kamari. Ha, ndak ado buya nan tibo, ha, kami mangaji. Ndak ko kali, ko kati, kito suruah ngaji sudah ko. Yo ndak? Yo, awak ko ibu apak, kalabiahan kito masing-masing ko kan ado. Yo ndak? Maji Malin ni bisa lo ceramah, Pak. Nah, jadi ibu bapak-bapak, niatkan hati kito kamari ko pai manambah-nambah ilmu awak, maulang-ulang kaji. Bara ka sanang lai, bajapuik, Mak, ka Padang Lapai, sudah tu banta lo beko baliak. Bayo ni lai, indak jo amuah Mak ka surau jo nan dapek aka kami lai tu. Ha. Sabanyak ko ambo bacaramah, Mak. Lah 25 duya nan ambo tampuah dalam pi bacaramah. Ampia tiok malam jarang pirenyo sajak corona ko lah mulai ilang. Alah panuah-panuah lo jodoh lah ambo kini, Mak, jo Apak. Ndak ado nan gayo urang namonyo pianta ko masakaik. Ado dak? Ai, kandak awak, yo. Iyo, kasanangannyo mangaji masajik awak ko, ah. Bajapuik banta. Ado dak, Mak? Tanggo bacaramah di ambo di Kasang, Angku Fauzan bacaramah siko ko, Mak. Ado undangnyo ambo, Angku Imam, yo. Ah, ibaraik tukang salawek, Wak. Bantu biak. Ah, sakali sinan, sakali siko. Tajam sinan, kiang siko. Ajo, Buya lo bacaramah di tampek ambo di Kasang. Nah, pandai ambo rubiah. Ambo caramah kan pandai tu. Ambo mangaji dari urang alim tu, ambo pakai samalam aja nyo ambo kan. Ado baa tu, nyo ambo bacaliak caramah Buya di YouTube, sanang ati bacaliak. Jadi, ibu bapak, ndak ado je ibu-ibu deko lah. Tibo urang banyak, eh. Jadi, amak-amak jo apak-apak, harapan kami basamo ko, urang siak nagari, amak-amak yo kamarilah sakali 15 ari. Wak tandoan taruih. Sakali 15 ari wak kamari, bisuak ko rencana awak, ditelepon angku jadi sadana, bialah angku Kati yang menelepon, angku Kadi jadi juo. 5 ari ka muko, mudah-mudahan angku jadi sadana tu kosong waktunyo, awak lah taragak lo mandanga kaji. Yo nah. Ambo lah rindu lo jo kaji baliau. Kalau di YouTube, lai ambo caliak, Mak. Cuman mandanga kaji di YouTube nan cako iko ko beda suasananyo. Kalau di YouTube, baliau viral di YouTube mah. Satiap malam ambo tonton ceramah baliau. Tapi nan cako berhadapan model ko, Mak, lain lo nuansanyo awak mangaji. Nah, mudah-mudahan, Angku Kati, mulai ka muko, Angku jadi sadana, tu waktunyo untuak kito. Tu kalau bisa Angku Kati manahan, manahan, Angku ado urusan geser saketek dan lain. Sebab baliau kan pandai di dalam kini. Cuman patang ko informasi dari Angku awak, kito, Buya awak tu kecelakaan lo patang ko. Jadi ko pai lo mamak siko pai manyilau ndak lewat tu. Nyo bacaramah ka Bengkulu dalam minggu ko nak ko. Tapi di nan baa nan oto nan agak cair saketeknyo, tapi nan di dalamnyo nan baa nyo. Nyo caramah ka anu, ka Bengkulu, di mungko-mungko kanai otonyo. Jadi, ko mamak, bilo mak ka pai, bakumpul-kumpul lah, Mak. Silau lo guru awak tu, karano kajinyo banyak awak pakai. Muliakan guru awak, saking sanangnyo kito marasokan lo ndak. Mungkin kok balantak, kok tabaliak, nanti awak. Iyo, zikirnyo kan satu, Senin pertamo tiap bulan. Berarti bisuak ko, kalau Senin bisuak ko, Mak, agak banyak lah, Mak, pai sangenek. Ndak nak, pokoknyo pi zikir bisuak ko niaik sakali pi manyilau guru awak. Iyo, Mak? Ko kadang-kadang ko jadi sana tu, lai ibo atinyo. Biaso urang guguah ampek oto, limo oto, pai bazikia. Nan kini saoto Pak Zaldi sajo lai. Walah. Kadang yang tu Indo, Pak Indo lo nyo. Padahal ka ibo ati guru awak, kajinyo awak pakai, tapi atinyo ibo jo gara-gara awak. Jadi, kok dapek nan guru awak tu sampai ati ibonyo ka awak, Mak. Kok dapek sanang ati guru ka awak. Kalau lah sanang ati guru ka awak, Mak, kaji ko barakaik nyo. Iyo barakaik kaji ko, baa. Bukan awak santiang mangaji, tapi baa taman kaji. Kalau tu barakaik kaji, Mak. Santiang bana mangaji, satinggi tagak nan kitab awak, tapi kaji ndak taman, ndak barakaik nyo namo tu. Iyo, Mak. Jadi, imbauan ambo, jadi, sudah bisuak ko ka banyak lah amak-amak ambo pai, sakaligus kito bakato urang Minang namonyo. Kalau guru awak manangih, awak saba. Kalau guru awak dapek musibah, tantu kito kanai musibah lo. Paliang kurang awak pai ubek ati yo. Ha, nampak nan guguak tu, jadonyo alhamdulillah sanang atinyo. Alah sanang atinyo, kaji nan salamo ko, Mak, nan kito danga, taman yo, Mak. Yo, Mak. Baru dengan ni, Mak, lamah yo, Mak, tu, eh. Dah, kito baliak kaji baliak. Nah, jadi, ibu bapak-bapak, setelah Nur Muhammad atau roh ko lah ditiupkan oleh Allah ka dalam karangko tubuah Nabi Adam, mangko hiduplah Nabi Adam ko di dalam surga. Sanang ati indak kama ka dibaco, Mak, sarugo nan lapan pangkek bakato liau sorang. Air mancur yang indah, surga yang sangat indah, makanan yang sangat cukup, aneka warna, sarana dan prasarana. Sanang bana Nabi Adam ko dalam sarugo ni. Yo lamak dalam sarugo. Sanang ati. Cuma di amak-amak awak sorang, bakecek urang Minangkabau namonyo, walaupun rahmat nan sangaik banyak, sarugo yang begitu indah, tapi awak hanyo sabatang kara, mudiak lalu ilia ndak singgah, tagak di ujuang-ujuang bajalan manapi-napi, nan sarugo raso kuburan. Ibaraik makan kanyang lai saleso indak. Ba mangko tagak tu, awak di tungga bageliang. Pada suatu hari, mamak Nabi Adam ko manuang di taman surga. Sorang je suruah ni. Biliak rancak, pamandangan indah. Sadang bamanuang-manuang, tabanglah buruang duo ikua, Mak. Buruang nan duo ikua ko nyo enggok di sabuah ranting. Kamudian, buruang duo ikua ko nyo bagaluik-galuik di ujuang rantiang. Pas lo Nabi Adam sadang tamanuang. Tapikia di niniak moyang awak. Buruang iyo nan binatang duo ikua nan subuah. Heh. Walen sorang, eh. Jadi, amak-amak jo apak-apak, walaupun Nabi Adam ko mamandang duo ekor buruang jantan siko tino siko, Allah Maha Tahu, ibu bapak, apo yang terdetik di dalam hati. Ah, tu, wallahu sami'un alimun bizati sudur, bahwa sesungguhnyo Allah mengetahui apo yang tadatiak di dalam hati. Badatak jo dalam hati, Allah lah tahu. Barati Nabi Adam ko kato tu nah lah, ndak mintak baduo ko mah. Akia balai, inyiak moyang awak pai ka dalam biliak mah, ka dalam mahligai surga, tibo dalam sarugo mah, kuok tibo takantuak dantang. Lalok panjang balarai subuah murai bakicau manjagokan. Tarago Nabi Adam lalok tadi mah, disintaklah tulang rusuak Adam yang sabalah kida. Sak! Mangko diciptakanlah dari tulang rusuak Adam yang sabalah kida, panjangnyo sajangka, luruih bana indak, bengkok bana indak. Mangko terjadilah seorang wanita cantik jelita yang bernama Siti Hawa. Nabi Adam tasintak dari lalok, ibu bapak, mamandang arah ka kida, nampak seorang wanita duduak basimpuah jo unjuran, rambuik panjang tagerai, bibia baasam sauleh, kok pipi bak paruah dilayang, mato lindo bagaikan kumbang bataduah, lenggo ibaraik tiok jawo pulang sanjo. Sainggonyo mak niniak moyang ko sanang atinyo. Dek saking sanang hati Nabi Adam, pengen Nabi Adam ko ibu bapak ka manyentuh daguak Siti Hawa. Ka ditakah kuanyo ibu bapak daguak Siti Hawa ko dek niniak moyang awak. Tapi sabalun ujuang tunjuak manyentuh daguak Siti Hawa, Pak Bu, niniak moyang awak kanai tegur. "Hoi, Dam!" Yo, lain malam ni kan tu ngaji. Nan mano lalok jago. Yo dah. Mano lah kayak tu nyo. Jadi, mama jo papa nak kato lah, "Wai Adam, tunggu sabanta, sintuah manyentuah, nyamah manyamah, sabalun nikah manghalalkan. Walaupun Siti Hawa den buek untuak angkau, tapi jan disintuah dulu sabalun nikah manghalalkan." Oh, takah tu, tu nah lah. Yo. Mangko nikahlah dulu amak-amak Nabi Adam jo Siti Hawa. Allah yang menjadi wali, Jibril yang menjadi saksi, berselawat kepada Nabi Muhammad tiga kali ka ganti mahar. Padahal ka santiang mah. Nikah Nabi Adam jo Siti Hawa sarugo, maharnyo basalawat kabake junjuangan kito. Padahal Nabi Muhammad alun ado lai, mama jo papa. Akolah hebatnyo junjuangan awak ko mah. Mangkonyo awak peringati maulidnyo satiok tahun. Iyo ndak? Ko indak, amuah lo kadang-kadang nak muluik, muluik, yai. Tu iyo. Angku imam, angku kali, angku kati, angku laweh nan barampek, bakar-bakar kariati tu muluik Nabi. Tu iyo, paruik nan kakanyang. Ado sabagian tadanga dek ko, nan mananti muluik. Ado lo kadang-kadang lo mama, kalau nak bapiti musajik manga muluik. Ha, dimintaan dah bareh 3 liter per rumah ibu bapak, mupakaik nagari tu, ndak bakato kami urang siak je tu lah. Nagari yang sapakai, wali nagarinyo, niniak mamaknyo, bamuknyo, pemudanyo. Ado kawan mangecek, kalau bapiti musajik manga muluik. Ini mama jo papa, apo pun yang kito bao ka musajik ko dalam suasana memperingati Maulid Nabi, ado pahalonyo mah. Kadang urang mangecek, maulid tu ka mubazir, iyo tu nyo. Angku hidangan banyak-banyak, dulang tinggi-tinggi, mubazir, ancak anak yatim disantuni lai. Mambaok makanan nan Maulid Nabi ko mak sia yang mamparintahkan? Bu, mama ambo ka muko idang muluik mah. Iyo ndak? Kalau sanjo di kapatang tu diantaan awak, oh, snack. Ado salak, ado tabu, ado sagalo macam nah. Bisuak siang pukua 9 nasi diantaan lai. Ah, sia yang manyuruah ko mama jo papa? Adalah seorang ulama besar yang bernama Imam Syafi'i. Kato Imam Syafi'i, mazhab yang paling gadang mazhab tu ampek. Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Imam Syafi'i termasuk mazhab yang terbesar Asia Tenggara ko ah. Kito mamakai mazhab Imam Syafi'i. Ana kato baliau, Bismillahirrahmanirrahim. Jan ragu-ragu, mama, mangkui makanan dalam Maulid Nabi ko ah, ko bukan kaji kini. Ko batanyo urang lapia jo kaji ko. Lalu lapeh lah ko. Ah, nan kato Imam Syafi'i, Bismillahirrahmanirrahim. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwana wa hay'a lahu ta'amam ba'asallahu yaumal qiyamah ma'a syuhada'i wa shadiqin wa shalihin wa yakunu fi jannatin na'im." Apa sawaknyo? Siapa orang yang berkumpul-kumpul di dalam memperingati Maulid Nabi, perkumpulan saudara, ikhwana, batamu awak di musajik ko, ibu bapak, pertemuan saudara, mamak jo kaponakan, ayah jo anaknyo, induak jo anaknyo, mamak sako jo pusako, ipa bisan, sumando manyumando, pambayaan, hadir sadonyo awak dalam masjid, yaitunyo perkumpulan saudara namonyo. Wa hay'a lahu ta'amam, dan menyediakan, diserahkan makanan. Ba'asallahu yaumal qiyamah ma'as syuhada'i was shadiqin was shalihin. Dibongkalah urang ko nanti di kampuang akhirat, nan kato Imam Syafi'i, termasuk kelompok tigo golongan. Yang pertama, golongan orang mati syahid. Yang kedua, golongan orang shadiqin, Abu Bakar Siddiq kumandan gadangnyo. Yang katigo, kelompok orang-orang shalihin, wa yakunu fi jannatun na'im, mangko mancarupuilah urang ko masuak sarugo jannatun na'im. Ako mangko makanan. Iyo. Ha. Ha, tu ndak ikhlas namonyo. Nyo kalau kito ka musajik ko ikhlas. Apo yang dikatokan ikhlas? Yaitunyo indak manuntuik kito akan amal ibadah kito salain daripado Allah. Abi tak abi, dimakan tak dimakan, pacah piriang bagai, indak dikaji-kaji doh. Kito pulang kapado Allah sadoalahnyo. Tu nan ikhlas. Waduh juo upek manyarando ibu bapak, ndak ikhlas wak namonyo dalam baibadah tu. Kalau ndak ikhlas, payah nan dapek dek mamaknyo. Batanggang awak kamari mangkuik hidangan sagalo macam, tapi amak upek juo amak-amak, berarti nilai ibadah awak ndak ado. Upeknyo, gila, Mak. Yo, Mak. Yo, Mak. Oh, indak. Ko kaji Maulid Nabi ko, Mak. Dasar. Dalilnyo, bakato urang Minang, bakato baalasan manyancang pakai landasan. Ndak lamak ota di palanta je doh, Mak. Duo kajinyo di ma kitabnyo, cari dalam kitab Madarajus Su'ud namo kitabnyo. Ado namo kitabnyo, nak pengen mancaliak. Sia nak pengen mangaji. Tang ka rumah ambo, babaco kitab tu inyo. Ado katonyo muli ko, Mak. Bamasuak ka YouTube, ibu-ibu, bapak-bapak, ceramah ambo ko, ah. Sahinggonyo ceramah peringatan Maulid Nabi ko, Mak, sangaik banyak ditonton urang di alam maya, ibu-ibu, bapak. Basampaian, sahinggonyo terbantu lah masyarakat salamo ko dicemehan urang awak Maulid Nabi. Karano dasar kadang-kadang kito ndak tantu hukumnyo, ibu-ibu, bapak-bapak. Wak nan ngecek urang nyo, kaji ma. Aku kaji ambo agiah pado malam kini. Iyo, Bu. Bakarina caliak, Mak. Terang. Ilang lah, ndak paralu ilmu deh. Yang kadang-kadang urang bangih, jadi kaji. Amaleh wak angki Imam Sidi tu nyo. Tio ceramah lah, panjang cuki, eh. Bisuak kalau inyo ceramah, dia nak tibo deh. Dia nak tibo deh. Iyo. Masuak tu je. Taruih, Mak? Sahinggo dari awak Maulid Nabi, Mak. Sahinggo Nabi Muhammad lahia ko ni. Ha. Ko Nabi Muhammad Nabi Muhammad, Mak. Nyo Nur Muhammad nyo tapi taruihlah Nabi Adam lua tu, masanang Nabi Adam sugo. Alah sudah nikah tadi mamak jo apak-apak. Mangko Nabi Adam ko sanang lah ati, indak kama ka dibaco. Dek malin indak tabacokan, di tukang indak talukikan, ibaraik maminum aia kalundang, sehat anggoto katujuahnyo. Sahinggonyo Nabi Adam jo Siti Hawa, Mak, sabana sanang ati. Dulu sorang, kini lah baduo, Mak, onde-onde. A nan kato tu nan, "Woi Adam dan Hawa, nan kini sarugo ko bakato kalian baduo. Kalian pangayo tintianglah, rahmat, nikmat, sagalo macam nikmati, pupuah sapueh ati. Namun, wahai Adam dan Hawa, la taqraba hazihi syajarah, jangan cuba-cuba manyakati batang kayu yang banamo khuldi." Ruponyo, Mak, dalam sarugo walaupun awak bebas, ado juo larangan jo pantangan. Tu mah ndak buliah manakok ka batang kayu khuldi doh. Nan kato Nabi Adam, Siti Hawa, jadi itu nah lah, kami tidak akan pernah manakok-nakok ka batang kayu tu doh tu nah lah. Ibilih ibu apak urang candiak, yang cadiak. Tantu dinyo ibu apak iko palangkap nan paliang gadang, jarek samato nan ka mangongkangan Nabi Adam jo Siti Hawa. Iyolah, Nabi Adam lah sanang-sanang ati jo Nabi jo Siti Hawa dalam sarugo mah, nan Ibilih indak sanang ati doh. Kamudian Ibilih ko ibu apaknyo bae maluluang-luluang di bangka kayu gadang tu. Ayo, ayo, ayo. Ha. Maluluang-luluang, Mak. Baju jabu i mato. Nampak di Siti Hawa. Ni sia lah urang manangih. Maluluang-luluang nangih, ha, kalau ditangih ni paja. Siti Hawa ko ibo. Dek karano ibo mah baturuik. Ibo, Pak. Iyo, awak. Ah, nan manangihan. Lah bara ari ambo paratian, ndak baranti apak manangih. Apo garang yang terjadi? Dijawablah dek apak ko, apak Ibilih ko. Oh awak, ambo manangih mamikian nasib kau jo suami angkau. Eh, baa mangko ambo pulo nan bapikian? Iyo, nasib kalian baduo dalam sarugo. Baa mangko bapikian bana? Iyo awak, kini ambo batanyo ka angkau awak. Iyo, Pak. Lai kenal angkau jo batang kayu tampek ambo basanda ko? Lai. Baa yo? Iyo, nan satau ambo, Allah ndak buliah kami manakok kamari dinyo lah. Ah, sababnyo mangkonyo Allah malarang kalian kamari. Cubo tanyo den ciek. Ndak tantu dek kami doh, Pak. Nan jaleh tu nan lah malarang kami kamari. Ah, tu lah kau. Kalian pengen kekal abadi di sarugo atau sabanta? Lamo lah nyo, Pak, sasanang ko dalam sarugo. Kami pingin salama-lamanya dalam sarugo ko, Pak. Ah, tu ah. Oh, Hawa, nan batang kayu tampek ambo basanda ko, ambo manangih patang pagi, siang jo malam, indak baranti aia mato jatuah kalua. Nan khuldi ko aratinyo kekal. Siapa orang yang mamakan buah khuldi ko, mangkonyo kaka dalam sarugo ubek salamo-lamonyo. Allah ndak pengen doh, Hawa, mangkonyo kalian dilarang kamari. Ah, Ibilih ko hebat. Santiang nyo mangarang carito. Tamanuang satiawa iyo, pati dah pun Allah kamari, ai. Pak, manuang kawa. Yo tapikia ambo, Pak. Ayo pikia ko. Ko pengen lamo saumua makan bang ko. Ha. Dijambau lah mamak di satiawa. Digaruak, rak. Dimakan buah khuldi. Sadang mangunyah-ngunyah buah khuldi, Nabi Adam tibo lo, Mak. Tanpa disadari di nenek moyang awak tadi, nyo jangkau lo buah khuldi ko ibu apak, nyo makan lo. Drap! Dek Siti Hawa ibu apak lapeh ka dalam paruik. Nan Nabi Adam ibu apak tasangkuik inggo rangkuangan. Dilulua paruik manulak, diluhan raso tak mungkin. Tasakik sajo di rangkuangan, jadi jakun sampai kini. Tu mangkonyo urang laki-laki ko, Pak, pakai jakun ni. Wah. Mak lai bajakun. Alah, abih jakun kaduo. Ado nan garang jakun kokoro. Ado nan ngenek. Ah, ko mak, ko buah khuldi tasangkuik siko ko. Ah, balai sainggonyo Siti Hawa ibu apak lapeh ka dalam paruik manjadi kotoran satiok bulan. Mangkonyo urang padusi sapanjang zaman ibu apak tiok bulannyo kadatangan tamu, yaitunyo men namonyo, haid namonyo. Urang padusi ko ibu apak tandonyo sehat, sehat badannyo, sakali sabulan tibolah haidnyo. Yo ndak? Terkecuali beko kalau lah putiah sulu urang padusi ko, di usianyo tuo, ndak lo tibo mennyo lai doh. Ako tibo di uni-uni, ha? Ah, cuman yang baa lo klarasi Allah tu ndak tahu lo. Ah, baco doa. Kalau tibo haid awak tu, kito nan mudo-mudo baco doa. Ah, baco doa. Ah, doanyo. Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin. Itu doa kedatangan tamu tu. Urang padusi wajib dapek doa tu. Ko indak, lah salamo ko awak jadi urang padusi, haid ndak pernah baco doa tu. Ah, baco doa, baco. Ah, baco, eh. Oi, kito nan mudo-mudo, nan gaek-gaek, nan ka mungkin lai. Bawa pulang, gadang pahalonyo ko. Siapa orang yang membaca doa tersebut ketika haidnyo datang, "Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin," mangko punahlah dosonyo 15 hari yang sudah berlalu. Abih doso salamo 5 hari yang terlewati. Sapatah doanyo, punah doso 5 hari. Ko indak, baraja ndak lamo, batanyo ndak lamo. Ha, dah. Apo ni doanyo, ulang ye, "Alhamdulillah ala kulli halin, wastaghfirullah min kulli zambin." Itu doa kedatangan tamu bagi para wanita. Kadang pahalonyo, maafi doso kito 15 hari yang sudah terlewati. Ya, Mak? Salah tu. Tak boleh lah, nak, sabalik lah, nak. Kito mangaji sapuih ati. Nama takantuak lalok lah. Nama nan panek basanda lah. Nama nan ka takantuak lalok lah. Nama nan ka pulang. Beko lah, Mak. Oto kali ambo tempon eh. Heh. Dia mau jalan kaki, pulang lah. Ha. Kalau pulang ini lagi. Tapi kalau beko mah sudah ceramah, batelepon oto. Nawan, mak lah siap mangaji. Ha, oto siko. Tu dalam maknyo kalau dia perintah kan, nah. Bisa ditahan dalam mak tu. Ha, kadang indak lai. Si saya. Indak boleh lai. Ha. Itu santa lunjuak. Ha, tengok balik ni. Ya, Bu. Tu balai, dek karano sudah mamakan buah khuldi, Nabi Adam Siti Hawa, mama, tibolah Allah. yaitunyo kabake urang baduo ko. Sabana ibo ati tu nan lah mah. Kecewa Allah kabake Nabi Adam jo Siti Hawa. A nan kato Allah, "Iyo bana waang nyo Dam. Dari ndak ado waang den buek. Sarugo nan lapan pangkek den agiah ka ang sadonyo. Bakato ang je nyo. Waang sepi dalam sarugo sorang, den agiah kawan Siti Hawa. Baa jo den ka ang lai, baa jo den ka kalian lai Adam jo Hawa. Nikah kalian di siko, sagalo nikmat dalam sarugo ko, den agiah ka kalian kasadonyo. Ciek larangan den nyo, wahai Adam dan Hawa, kalian ndak mampu untuak manahan. Nan kini, wahai Adam dan Hawa, lului pakaian sapatagak, sahalai banang usah dibawo. Wahai Hawa, agau, bungkak maniak, bukak galang, bukak cincin, tanggaan baju sutra, jan diangkui ka dunia sadonyo. Hari ini jua, wahai Adam dan Hawa, angkek kaki kalian di siko." Tamanuang Nabi Adam Siti Hawa. Manangih lah baduo. "Eh, maaf kami tu nan lah." Ndak ado carito. Tu nan lah bilang mah. Iyo. Wah, ado Pak Haji. Takah tu kasayangnyo ciek larang tu nan lah ndak mampu untuak maafkan. Di siko bilangnyo Allah mah. Kini balai diambuang kaduonyo ka dunia. Batulanjang gigik mah. Indak lo disatukan Allah doh, Mak, bara lo lah kabarek ujian jo pananggungan mah. Nabi Adam Allah campakan ka daerah India, Ibu Bapak. Siti Hawa talantiang ka Jeddah. Salaweh ko dunia mah, awak baduo sajo. Sahinggonyo Nabi Adam ko lah manangih marato-rato. Nyo panjek sabuah bukik, ibu-ibu apak-apak. Di sinan nyo manangih, maratap, minta ampun ka Allah, sambil mambaca doa. A doanyo, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Ya Allah, ya Rahman, kami lah menzalimi diri kami sendiri, ya Allah. Kami lah maniayo kami sendiri, ya Allah. Maafkanlah kami, ampunilah kami, ya Allah. Seandainya Engkau tidak mengampuni kami, ya Allah, maka kami ini termasuk orang-orang yang merugi, ya Allah. Narako mungkin ka tampek kami, ya Allah. Bara lamonyo Nabi Adam ko mambaca doa ko mah, 300 tahun lamonyo. Sahinggonyo mah di sakuliliang gunuang tampek Nabi Adam ko maratok manangih, aia mato baliau lah manjadi batang aia mah. Bara lah kiro mah, ciek kasalahan 300 tahun manangih. Awak antahlah bara kasalahan ka Allah, mancilok tiok sabanta, mangicuah jadi sabuik lai, jahek ka tetangga, durako ka suami, durako ka ibu dan bapak. Punyo urang, punyo awak juo, ibu bapak, masandirian mancarak di parak urang. Gatah urang nan disalin ibu bapak, urang lah panek manakiak, awak mangkuik sajo. Ndak ado pernah manyesal, tak pernah ibu bapak manangih, ndak pernah minta ampun kapado Allah. Contoh Nabi Adam, satu perbuatan dosa, 300 tahun nyo manangih minta ampun kapado Allah. Ko awak mamak dibilang kini doso nan takarajoan, ibadah saik-saik sampai, amalan nan kurang-kurang, timbangan barek ka kida. Doso banyak dibuek daripado mambuek pahalo, tapi awak ndak pernah manangih karano dosa. Alangkah rancaknyo manangih doh tangah malam ka tu nah lah. Astaghfirullah Rabbal baraya. Istighfar yang kito baco. Takana doso dek awak mambayang karajo salah salamo ko, mangko kaluarlah air mata di pipi awak, ibu apak, mambasahi pipi awak jatuah ka dado. Mangko punahlah doso kito 40.000 banyaknyo, amak. Lai pernah baco tu tangah malam tu? Ha? Kalau nak zikir, awak nak baco tu nak? Kalau zikir, awak tadi baco. Cubo. Tu pun mato nan mancaliak ka ambo. Mangaji ko, ko barakali nan suaro buya, nan ko takantuak-takantuak aja. Itu, Bang. Kalau kurang-kurang mato lalok, murah banyak. Jan pel dibali. Jan kapsul nan dimakan. Pai ka musajik, danga kaji. Cari lo tonggak. Ko ndak lalok tadi. Jadi, oh, pel lalok tu buliah santiang mah. Ko ndak baco Quran, ko ndak danga ceramah. Iyo, Bu? Akhirnyo, Mak, lah cukuik 300 taun, dek yakin Adam mancari, dek saba awak mananti, Mak, basuo juo kasudahannyo. Dima partemuannyo Nabi Adam jo Siti Hawa? Ambo caliak dalam kitab, yaitunyo di Makkah tu Mukarramah, bernama Bukik Jabal Rahmah, aratinyo Bukik Kasih Sayang. Di sinan batamunyo nenek moyang kito jo Siti Hawa, Mak. Bapaluak-paluak lah urang baduo ko. Ah, nan kato Nabi Adam dek Hawa, nan kecek den ko ndak ka basuo awak lai. Nan kato Siti Hawa, takah tu lo dek Uda Adam. Ambo lah putiah aso lo. Nan kecek ambo iyo ndak ka basuo lai awak tu. Ka balaki ambo, urang laki-laki nan ado. Iyo, zaman itu kan urang laki-laki. Tapi sorang, Bang. Kan Siti Hawa saba-saba je. Ah, kini, ah, kan baco mah. Mati satu, timbul seribu. Yo dah, kau kan tu jitu mah, yang kan baco. Ah, mangkonyo bapaluak-paluak. Sudah bapaluak-paluak, ibu bapak, mensyukurilah nikmat Allah ko urang nan baduo ko tadi. Adam jo Siti Hawa, mangko terjadilah sumbayang subuah, Mak. Jadi, sumbayang subuah ko manusia pertama nan mambueknyo adalah Nabi Adam jo Siti Hawa. Si subuah mayangnyo. Ha, mayang duo rakaat, mayang subuah. Tando mansyukuri nikmat Allah. Lah 300 taun awak bapisah, kini basuo. Syukuri nikmat Allah. Sujud kapado Allah, sumbayang subuahlah urang nan baduo ko, ibu bapak. Ha, jadi sumbayang ko, Mak, ciek-ciek nabi-nabi bueknyo, Nabi Adam subuah ciek. Nabi Yunus sumbayang asar. Sumbayang duhua Nabi Ibrahim. Ciek-cieknyo. Ha, awak batintiang kalimo ni. Jadi santiang mak-mak pado nabi-nabi, Mak. Nabi Adam tu subuah je. Ado lai, duhua lai pikia, ado lai. Asar, ndak ado. Magrib, ndak ado. Isya, lalok bagaluang. Awak, Mak, kalimonyo tutuah mangarajonyo. Atu mangkonyo umat Nabi Muhammad ko paliang dulu masuak sarugo. Baa mangko paliang dulu? Inyo umaik paliang kudian. Indak pernah nyo basuo jo Nabi doh. Tapi nyo yakin ka Nabi tu, amak-amak jo apak-apak. Lai pernah awak basuo jo Nabi Muhammad? Ndak pernah doh. Tapi baa mangko yakin bana awak maman kecek Nabi Muhammad tu, ah? Sagalo parintahnyo awak kakok, sagalo larangnyo awak entikan, awak ndak pernah beradaptasi jo inyo doh. Adakah tu awak, amalan awak banyak, ibu bapak. Mangkonyo sarugo tu Allah persilakan masuk pertama adalah umat Nabi Muhammad dengan Nabi Muhammad. Bangga kito jadi umat Nabi Muhammad, Mak. Sedangkan Nabi Musa jo, Pak, Bu, kaumnyo pernah nyo bercito-cito, "Ndeh, kok jadi umaik Nabi Muhammad awak balalah ka rancak, eh." Padohal dulu, Mak, takah tu bana kelebihan kito umaik Nabi Muhammad. Ya, Mak? Cuman ka musajik awak lah panyagannyo. Iya, iya. Jalan pindah lah, Mak. Kito putuih carito Nabi Adam. Bara lamonyo Nabi Adam ko hiduik di permukaan bumi, manjalani bahtera rumah tangga, mambina istri, mambina anak, anaknyo lahia ibu apak Nabi Adam ko kamba taruih. Siti Hawa manganduang, Mak, isi paruiknyo duo taruih. Sapasang. Jadi, perkembangan umat di zaman Nabi Adam adalah anak dinikahkan dengan anak. Tapi, ndak buliah nan ciek kandungan tu. Ah, kito putuih, Mak, panjang lo carito tu, ah. Ambo bukak lo zaman Nabi Adam tu, Mak, sampai si Habil si Qabil tu beko, bacakak maladiang lo, eh. Ah, panjang carito, ah. Sampailah Nabi Adam ko umuanyo 1000 tahun, manjalani hiduik di permukaan bumi. Sampai aja, aja sampai bilangan sudah, gantang panyua cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa dahulunyo, suruik ka tanah nan sabingkah, mangko maninggal dunialah Nabi Adam. Karano Nabi Adam lah maninggal dunia, Nur Muhammad ibu apak turun ka bawah, pindah kapado Nabi Idris alaihissalam. Mati Nabi Idris, bapindah kabake Nabi Nuh. Sahinggonyo dalam kitab Sarah Paranam, nan kecek Nabi, "Ana ya ghulami ila tarati min tarati ila zakiyah." Apa soal? Nabi Muhammad yang mangatokan, "Saya, aku selalu berpindah dari nan suci ka nan barasiah, dari nan barasiah ka nan suci, dari nabi ka nabi, rasul ka rasul, nabi ka nabi, rasul." Bama, sambuang ngaji lai. Ilang lah tu, Mak. Kalau lah makan tu, tadi lah enak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur kita syukurkan dengan lafaz Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat dan salam kita simpulkan dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita sambung pangajian kita, yaitunyo perjalanan Nur Muhammad akan menjadi Nabi Muhammad. Ibu, singgo tadi. Ha? Nur Muhammad selalu bapindah-pindah. Indak? Dari nan suci ka nan suci, dari nan barasiah ka nan barasiah. Yaitunyo Nur Muhammad itu terakhir pindah kepada seorang pemuda, nabi bukan, rasul pun tidak, hanya manusia biasa yang bernama Abdullah bin Abdul Muttalib, yaitunyo di nagari Makkah. Sabalun Nur Muhammad itu turun kabake Abdullah, Abdullah ko bamimpi labiah dahulu, Mak. Mimpi baliau, yaitunyo di keheningan malam, sakiro pukua 3 parak siang, bamimpilah Abdullah. Mimpinyo, yaitunyo bumi Allah ko terbelah dua. Dunia ko kapiang. Di dalam belahan dunia ko, mangko kalualah cahayo yang sangaik terang. Kemudian cahayo tu mambubuang ka udaro. Tibo di udaro mambulek, kemudian pacah. Nyo sinarilah alam sajak matoari tabik sampai matoari terbenam, dari utara sampai ke selatan. Setelah itu, ibu apak, cahayo ko tadi mambulat, kemudian nyo turun ke permukaan bumi, Masuaklah ka nagari Makkah. Kemudian masuak ka rumah, yaitunyo Abdullah sadang lamak lalok. Kemudian cahayo atau nur itu masuak ka dalam tubuah Abdullah bin Abdul Muttalib. Tasintaknyo lalok, cameh tibo, gamang pun datang. Apo ko baiak, antah ko elok, antah ko buruak. Kemudian, kaisuak arinyo, Abdullah bacarito ka ayahnyo. "Ayah." "Iyo, Abdullah." "Malam tadi ambo bamimpi." "A mimpi angkau, wahai Abdullah?" "Rasonyo dunia ko balah dua. Di dalam balahan dunia itu kalua cahayo yang sangaik tarang, kemudian naiak ka udaro, pacah berserak berai, nyo sinari alam ko keseluruhan. Kemudian mambulek sagadang talua, turun ka permukaan bumi, masuak ka nagari Makkah, kemudian masuak ka dalam tubuah ambo." "A makna mimpi ambo tu, Yah?" Kato Abdul Muttalib, "Wahai Abdullah, rancak tu mah, suatu kemuliaan yang terjadi pada diri anda, wahai anakku." Sajak bamimpi tu, amak-amak, Abdullah ko barubah bantuaknyo, batambah gagah pado nan biaso. Karano Nur Muhammad yang asli tu bana yang masuak ka tubuahnyo. Sainggonyo dek saking gagahnyo Abdullah ko, Pak Bu, urang padusi di nagari Makkah tergila-gila ka inyo. Sajak nan tuo sampai ka nan mudo, sajak nan balaki sampai ka marando, sadonyo mak jatuah ati. Kanai ati. Sainggonyo satiok ari rumah Abdullah ko panuah dek urang padusi, mak. Dari Makkah, nagari tetangga datang ka Makkah, pai mananyoan Abdullah ka junjuangan. Dilamar, dipinang, ditanyo, sainggonyo Abdullah ko, ibu apak, paniangnyo mancaliak urang padusi yang silih berganti datang ka rumahnyo. Tapi anehnyo Abdullah ko, satiok urang padusi yang datang ka rumahnyo, ndak ado nan katuju dinyo. Nan rancak, nan putiah barasiah, nan kuniang lansek, nan tinggi samampai, rambuik panjang tagerai, indak katuju di Abdullah tu. Sainggonyo ditanyo dek ayahnyo, "Abdullah, iyo, lah sabanyak tu urang padusi kamari mananyo angkau, ndak katuju di angkau?" "Indak, Ayah, ndak ado nan tasangkuik ati ambo doh." "Ha, sabanyak tu? Antahlah." Dek karano ndak ado nan katuju di Abdullah ko perempuan yang silih berganti datang ka rumahnyo, kato Abdul Muttalib, "Kok baitu ba, Abdullah? Kalau memang kau ndak katuju urang padusi yang badatang kamari, ancak angkau tinggaan kampuang ko. Jan di rumah juo lai, malu, Ayah. Satiok ari urang padusi kamari mananyokan, lah buruak cando dicaliak urang. Ayah malu, nak. Kalau memang ndak ado niaik untuak barumah tanggo, ancaklah marantau ka tanah jauah." Nah, kato Abdullah, "Kok itu kandak ati Ayah jadi. Daripado ambo barumah tanggo, bialah batinggaan kampuang halaman ambo. Krakatau madang dulu, babungo babuah balun. Marantaulah bujang dahulu, ko di kampuang paguno balun. Cubadak tumbuah sabari, jaguang nan samo ditugakan. Sayang di anak di patani, sayang di kampuang tingga-tingga. Ganti malateh-lateh hutan, mambukak tarugo baru, mambangun sawah jo ladang. Di ragang padang paimbauan, batambah laweh kampuang halaman. Ditangkok balam nan lia nan jinak indak takama. Kok iyo, Yah, bialah ambo marantau." Akhirnyo, amak-amak jo apak-apak, Abdullah ko marantau maninggalkan nagari Makkah. Tinggalah kampuang, tinggalah tapian, tinggalah mandeh sarato ayah. Diambiak baka parbekalan amak-amak jo apak-apak, mangko ditinggalkanlah nagari Makkah dek Abdullah. Capek jalan carito. Dalam parjalanan, pada suatu ari, mak, Abdullah ko baranti di tapian jalan. Dek paneh, auih tibo, diminum aia mamak. Setelah minum Abdullah, malenganyo alah ka kida. Lengah salengah tu, Pak Bu, nampak dinyo wanita cantik jelita. Tasirok darah di dado. Salamo ko urang padusi yang datang ka rumah, alun pernah nyo mancaliak nan sarancak tu lai. Alun pernah lo tasirok darah di dadonyo. Sau. Malas kira. Sia lo lah urang padusi ko, ye. Salamo ko urang padusi datang ka rumah, den alun ado tasirok darah mancaliak den. Kini ko iyo ka kanai den. Ah, ndak dicaliak, ndak dihiraukan. Kemudian Abdullah ko malanjutkan perjalanan. Lah 15 langkah maninggakan tempatnyo baranti, Pak, tadanga suaro main-main. Ah, bunyi suaro, "Abdullah, barantilah sabanta." Oman mah ulah sia. Di dalam kitab tu bacaliak, suaro tu tak dikenali. Antah suaro malaikat, antah Allah, ndak dikenali doh. Cuman suaro maimbau nyo, "Barantilah sabanta. Wahai Abdullah, di tampek angkau baranti tadi, angkau minum sajenak, malengah arah ka kida, nampak di angkau duduak wanita cantik. Wahai Abdullah, itu wanita adalah temanmu, mitramu, calonmu, ada sebagai istrimu sajak di dunia sampai ka akhirat. Nama wanita itu, wahai Abdullah bin Abdul Muttalib, adalah Siti Aminah." Ruponyo Aminah tadi. Patuihlah tasirok darah. Punyo awak kiro nan tacaliak. Abdullah ko kan bininyo Aminah. Ah, dek mandanga kaba nan takah tu, Pak, Bu, tujuan pai marantau, babaliak awak pandapangan. Pulang lai. Ini lai. Koi, urang padusi, mana bisa lai. Akhirnyo Mama Abdullah ko babaliak pulang ka rumahnyo. Tibo di rumah, dan ayah, "Eh, Abdullah, baa mako pulang baliak, tapi ka marantau?" "Ah, tu lah di ayah. Salamo ko ayah lah paniang mamikia ambo. Satiok padusi yang datang ka rumah, ndak ado nan katuju di ambo doh. Nan kini tujuan ambo pulang, Yah, ambo yo ka bini." Nah. "Oh, yo ka bini, ah?" "Iyo, Yah. Urang padusi nan katuju di ambo di nagari Makkah ko, Yah, bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang. Pandang jauah di layangan, pandang dakek di tukian. Tatumbuak pandangan ambo kapado saurang wanita yang bernama Siti Aminah." "Kok iyo ayah ka Aminah tu? Capek-capeklah ayah tanyoan Aminah tu ka ayah, eh." Kato Abdul Muttalib, "Pucuak dicinto ulan tibo, di sumua digali aia datang, di ambo taniaik di waang tacinto. Iyo itu kandak ati den mah, Abdullah." Baik, barangkat, ditemuilah ayah Siti Aminah ko yang bernama Abdul Wahab. Tibo rumah Abdul Wahab, "Wahai Pak Abdul Wahab, kinari bukan kinari sajo, kinari anak rang Padang. Kamari bukan kamari sajo, gadang mukasuik nan di jalan. Tujuan ambo kamari adalah untuak ka mananyokan anak angkau. Ambo kan punyo anak bujang, angkau punyo anak gadih. Ibaraik siriah lah patuik naiak junjuangan mah, Pak Abdul Wahab. Kok baitu, baa? Kito patamuan anak awak ko, baa?" Nah, kato Abdul Wahab manjawab, "Oh, Abdul Muttalib, pucuak dicinto ulan tibo, sumua digali aia datang. Lah lamo di ambo taniaik, baa mangko kini angkau tibo?" Ha. Kironyo mamak capek jalan carito, batunanganlah Abdullah jo Siti Aminah. Di ma kaji ko mah? Di dalam kitab Sarapal Anam. Tu nan dibikin urang, dibaco urang Siak. Tapi bahaso Arab. Anu takah itu, kan. Ado kadang-kadang iramanyo baibo-ibo. Ah, Maulana ya Maulana. Kan banyak irama tu. Yo ndak? Kalau lari ka pagi tu, bamacam irama tu. Ah, urang ka badiri lah elok tu. Badiri lah, Mak, elok, Mak, Mak. Urang ka badiri tu Nabi tibo tu. Nabi lah gadang tu, Mak, katiko Maulid Nabi, Nabi Muhammad tu memang turun ka tampek pamuliaan. Tapi ndak nampak di mato awak tu. Yalah. Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul. Salam alaika ya Habib. Salam alaika, oh salawatullah alaika. Ha, tu di kompek mah. Baru bardiri awak sadonyo. Baa mangko badiri, Mak, Nabi Muhammad tibo, awak sambuik sacaro basamo-samo. Lah sudah limo tangga, Mak, Mak, jo Apak-apak, mangko ditembaklah masarakaik ko jo minyak wangi. Karano Nabi Muhammad ko adalah kekasih Allah, inyo datang, baharum-harum kito manyambuik kadatangannyo. Wang ini, ya. Ah, dari simpurui tu. Sagalo kacimeh, yo. Pado nan ngarati, Mak, yo, Apak. Nah, lo bunuh ka tembak urang minyak run. Ah, bunuh, eh. Dek karano Nabi Muhammad tibo, suasana dalam masjid ko wangi, mewangi, sahinggonyo Nabi awak ko sanang lo atinyo, Mak. Di palupuak mato awak ndak nampak doh, tapi nan sabananyo, nyo turun mamak jo apak-apak bergabung jo urang banyak ko katiko, ya Nabi salam. Ya, Mak? Asyraqal badrun alaina fatafat minul udai mislus nikama alaina akatu ya wajul sururi. Ah, sanang ati nak. Ya, Bang? Ya, Bang? Indak urang baritu, tuai lalu. Tarang lo awak. Malu ulama-ulama siswa, Mak, ya. Kalau wakatu badiri tu duduak awak, kanai ariak se. Urang badiri, aduh, duduak lah. Hoi, bia, duduak lah, lumpuah lagi kau. Tak kau isuak lo. Bangih ulama tu, Mak, kalau wakatu badiri tu awak duduak. Karano Nabi Muhammad tibo awak duduak jo. Sadangkan upati jo tibo mah awak sambuik kadatangannyo. Ko Nabi Muhammad tibo awak maleng-leng cangok jo. Alangkah baiknyo awak sato lo badiri, awak simak lo matannyo irama asraqa namo tu mah. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ha, tu sejarahnyo, Mak. Dulu, ko sejarah, yo. Dapek di ambo dari muncuang ka muncuang, dari ulama tuo ka nan tuo. Di zaman Angku Kali Tuo nan paliang tuo, katiko Sutan Malaka iduik, Tan Malaka tu mamak yang mambangun musajik awak. Tan Malaka tu kan pernah dari Payakumbuah tujuan pai ka Jakarta, inyo singgah di Guguak tu. Di zaman Angku Kali Tuo nan paliang tuo. Jadi, Tan Malaka ko kan bisa marubah wujudnyo 1000 wujud. Bisa bantuak anak gadih baumua 17 tahun, bisa bantuak wanita yang cantik jelita, bisa nyo bantuak jenderal babintang lima. Indonesia ko, Mak, Pak, Bu, lah banyak urang nan dikicuah tagah ni. Cuman sa-Indonesia ko, urang Indonesia ko indak bisa dikicuah dek Tan Malaka ko. Ada seorang ulama besar negeri Guguak ko, yaitunyo Angku Kali Tuo nan paliang tuo. Singgahnyo, diubah lo bantuak dek Tan Malaka ko. Ah, nan kato Angku Kali Tuo nan tuo. Oh, Tan Malaka. Nan ambo ndak bisa kau kicuah doh. Baa bana kau ka marubah bantuak tamalaka, nan ambo ndak bisa dikicuah doh. Kito mano lah tamalaka. Santiang Buya. Kiba lai kato Tan Malaka? Oh, Ngku, oh, Buya. Salaweh ko nagari Guguak, masarakaiknyo ko ka baantaan ka narako sadoe ko. Oh, ndak. Ko takah ko baa lo anak cucu ka narako ko. Baa ko mako takah tu, wahai Tan Malaka? Iyo, salaweh ko nagari sabanyak ko masarakaik ndak ado pakai musajik. Bangunlah musajik. Nan kato Angku Kali Tuo nan lamo tu, oh, Tan Malaka, musajik a nan ka dibangun, ekonomi awak payah, masarakaik tauncang ekonomi. Eh, Buya, awak nan bansaiknyo tu nan lah kan kayo. Lai amuah Buya Angku maambiak musajik, ambo kini tujuan pai ka Padang, kamudian barangkek ka Jakarta. Kok lai amuah Buya mambangun musajik, biko ambo tibo di Jakarta, ambo kirimkan piti kamari untuak bangun masjid. Iyo lah tibo Tan Malaka di Jakarta, mak, dikirimnyo lah piti ka Nai Guguak ko. Bara banyaknyo? 27.000 rupiah. Aha, ditarimo dek Angku Kali Tuo, mak, diimbau niniak mamak, alim ulama, sagalo macam di Guguak ko, dibuek sidang pleno, bahwasonyo piti datang dari Jakarta untuak mambangun masjid. Kato niniak mamak di Guguak ko, mak, kito alian piti ko baa, Angku Kali Tuo? Bali baa? Kito bali oto. Ha. Jadi, beko bali dah, wak. Ha, kito bawa oto ko untuak mati kepeang. Hasil daripado oto ko tadi, baru kito bangun masjid. Ah, nan kato Angku Kali Tuo, oh, ndak bisa doh, Angku Datuak. Ambo piti dikirim dari Tan Malaka kamari untuak bali masjid, ndak untuak bali oto doh. Akhirnyo, mamak, dibangunlah masjid di siko, apolah musajik awak ko, mamak. Ndak mode ko carito doh. Musajik ko mode carito, wah, pernah tabaka dulu. Musajik yang paling lamo tu ukirannyo sangaik rancak. Seandainyo ndak tapanggang lah, mamak, mungkin di Sumatera Barat, Masjid Raya Guguak ko nan paling santiang. Banyak urang kamari mungkin pai wisata, mak, mancaliak musajik awak ko. Pi di tapanggang lah, alai. Iyo, mak. Si jago merah nan baulah. Ha. Alah, mak, iko musajik awak, alai. Tu, gagah, mak. Ah, jadi wakatu zaman Angku Kali Tuo tu, mak, wak musajik ko lah bardiri, yaitunyo musajik nan baukia-ukia dari kayu tu, mak, berwarna-warni, mauluik urang di musajik awak ko, mamak, jo apak-apak, katiko, "Ya Nabi, salam alaika, oh ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika, oh salawatullah alaika." Mako turunlah mamak jo apak-apak di puncak gunuang Tangkek ka bawah junjuangan kito. Bara banyaknyo turun, mak, barati bahkan baribu. Nabi Muhammad tagak di muko ibu apak, kiri kanan ado ibu apak yang mamacian payuang. Duo di suok, duo di kida, bapakaian putiah, makin ka lakang makin rami, mamak jo apak-apak. Dari puncak gunuang Tangkek turunnyo ka bawah, sampainyo duduak di pamulian ko, mamak jo apak-apak. Nan kini takah tu juo tu nyo. Cuman mato kito ko ndak nampak dek awak tu. Mungkin barangkali mamak jo apak-apak ulama saisuak tu maripatnyo sampai kapado Allah, tauhidnyo tinggi, atinyo barasiah, amalannyo banyak, sahinggonyo Allah bukakan ibu apak ijabnyo tantang ka mancaliak junjuangan kito tibo wakatu di pamuliaan. Ini tibo lo. Tetap nyo tibo. Sabab, ha, Takalo kumayan ka dipanggang, ibu apak, asuak madulang ka udaro, bakaualah salah surang daripado kito bapasambahan. Ado manyaru arwah junjuangan namonyo. Di Maulid Nabi ko, Pak, manyaru arwah junjuangan. Maimbau mah. Ha, tu makonyo takah tu kauanyo urang Siak awak. Takah tu parjuangan urang Siak ko, Mak, Mak. Dikauannyo masarakaik awak ko dalam Maulid Nabi. Ha, tu. Ko ado anak nagari nan mangaleh di rantau urang, tabali juo di nan murah, tajua juo di nan maha. Utang babayia, utang manarimo. Ko ado anak cucu di rantau urang nan sakolah. Utak tarang, pangana salasai, manjadi urang nan eloknyo. Ko ado nan mangaji di pasantren, manjadi tuangkunyo lah jandanyo. Dangalah, Mak, Mak, pasambahan takalo kumayan ka dibaka, Mak. Cimak elok pasambahannyo. Sampai kini indak ditinggaan doh. Baa nan dahulu takah tu nan bakini, Mak. Turun manurun kito perjuangkan sekuat tenaga. Iyo, Mak? Iyo. Ha, tu nan badiri. Kito baliak ka kaji. Tu laki ko doleh nyo. Doleh ni, Mak. Kalau lamo-lamo ngaji ko muak lo, Mak, ambo. Muak di Gunung Sigi, palamo. Palamo. Nyo palamo kecek. Kalau ambo, Mak Yona, di ma jo ambo bacaramah, Maulid Nabi, Isra Mi'raj, paling kurang ambo bacaramah tu di tampek urang tu, Mak, 2 jam, sajam satangah. Paliang kadok 2 jam. Ha, ka Kasang Patanggo, ka Sijunjuang, 2 jam ambo bacaramah. Jarang nan kurang dari itu nyo, Mak. Jadi, kalau Ngku Imam Sidi ko nan bacaramah nyo palamo. Yang kadang-kadang maleh urang. Sia bacaramah? Imam Sidi. Dia nak tibo lah. Namo mek caramah. Atau dia tagantuang. Iyo, Mak? Iyo, iyo. Alai tarasak mayun, memang iyo kenyataan balai. Iyo, Bu? Lai nampak jo ambo lai? Iyo, duo. Iyo, nah, kita lanjutkan. Ah, sudah tu, mamak jo apak-apak, lah tunangan Abdullah dengan Siti Aminah. Tunangan ndak lamo bana. Kalau lamo-lamo bana, tunangan masuak angin lo. Iyo ndak? Bakini kalau lamo tunangan masuak angin. Sia calon kopi, ya. Oh, si anu tukang abang-abang di surau jo, nyeh. Woi, anak nan kabanyakan. Iyo, tukang abang surau, anak nan kabanyakan kecek, eh. Ayo, paniang. Iyo ndak? Iyo, satu. Sia minantu? Adonyo ka abang-abang ni. Oh, ndak kakanyang, ndak kakanyang bareh sacupak ko doh pi. Disangkonyo mamak urang Siak ko bansaik duit. Jarang urang Siak ko nan susah duit nah. Sabab urang Siak ko, "In tansurullah yansurkum." Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah. Kata Allah, "Wahai para hamba-Ku, tolonglah agama-Ku, akan Kuselesaikan urusanmu." Pengen awak urusan awak diselesaikan Allah, maka tolonglah agama Allah. Insyaallah, urusan dunia awak banyak, keinginan kito sambuah, harapan impian awak banyak mah. Pengen awak diselesaikan Allah, maka tolonglah agama Allah. Iyo, Mak. Sudah tunangan manga lai? Tu nikah lai. Ha, iyo nah. Ha, nan jauah dilapiah panggia, nan dakek makanan imbau, lalu dijapuik si marapulai, japuik sarato jo adaiknyo. Lah basuluah jo matoari, bagalanggang mato urang banyak, nan alek sapanuah rumah, nan jamu salingkuang kampuang. Sananglah ati niniak mamak, panuahlah rugo ibu bapak, dek utang alah talasaikan. Di muko sasi nan baduo, mamak jo apak-apak, ijab kabul garan namonyo. Ijab aratinyo panyarahan, kabul aratinyo panarimaan. Bateken batando tangan di muko sasi nan baduo. Mangko sajak katiko itu, lah tabuarek tali silaturahmi sapanjang adaik jo agamo. Kok katonyo, lah malanteh langik tujuah pangkat, lah tacatat di Lauh Mahfuz. Kok ka bawahnyo, mahujam pitalo bumi, lah talewa dalam nagari, urang lah tantu kasadonyo. Ha, ini mamak dia tu. Oh, pamalim, pamalim pakar tu. Kalau ambo sini-sini, bungo-bungo galeh. Tu warna, tu hijau, eh. Ya, Mak? Ah, sudah nikah, wakatu pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah, pacah berita dalam kampuang, taserak barito dalam nagari, bahwasonyo Abdullah salamo ko diangan-angan dek wanita cantik-cantik, sajak di nan gadih sampai ka marando, dari nan gaek sampai ka nan mudo, mangangan, mangimpikan, bercita-cita, alangkah sanangnyo, alangkah baiknyo Abdullah manjadi suami awak. Nan kini inyo nikah dengan Siti Aminah. Ditimpa musibah yang sangat dahsyat nagari Makkah ketika itu. Aduh, wakatu pernikahan Abdullah dengan Siti Aminah, mati mandadak urang padusi di nagari Makkah 200 urang. Tangguang. Baik dah lo. Salamo ko mangan, Mak. Kiro urang nan manapeh, Mak, kijang lapeh ka imbo. Takajuik jantuangnyo, mau lah mati lah tu. Iyo nan mangan. Ado juo mamak ibaraik kalakok tumbuah di batu, iduik sagan mati tak namuah. Ado juo maambiak jalan pintas, Pak. Daripado iduik bakalang mato, bialah mati bakalang tanah. Ndak tahan ati mancaliak Aminah bajalan jo Uda Dullah. Pai ati deh. Diambiak tali, ah. Dan diri, dai. Oh, ayo nah. Nur Muhammad, Mak, di dalam tubuah Abdullah, lah, indak pulo. Kalau Nur Muhammad tu, kalau iyo sampono iduik dalam diri ko, Mak, gagah tu jadi urang. Ndak pueh mato mamandang. Sakali basuo nak pingin duo. Lah duo pingin nak tigo. Takah tu kalau Nur Muhammad tu bercahaya di wajah, Mak. Ah, kalau Abdullah, Nur Muhammad nan asli tu bana. Kalau kito-kito kan lah ndak aslinyo je. Ha, kalau Abdullah memang Nur Muhammad nan ka jadi Nabi Muhammad tu bana. Pai lah, Mak. Ado juo urang padusi ko, Mak, saba mananti. Sia tu wanita di nagari Makkah usianyo 7 tahun katiko itu. Yaitunyo wanita yang cantik yang bernama Siti Khadijah. Jadi Khadijah ko umua 7 tahun, Mak. Nyo pernah lo mangan-angan Uda Dullah ka lakinyo. Piang enek baru. 7 tahun baru. Dak lo lalok mamikul Uda Dullah baru. Enek baru. Ayo. Kok kaji mudo kaji mamak mau ngecek mancito Nabi we mah. Ya salah anggap lah mamak jo apak banyanyi oleh cito ke masjid ko. Bukan banyak, tapi memang iko kenyataan perjalanan Nabi awak. Ya, Mak? Ah, sia tu Mak Khadijah. Katiko nyo mandanga kaba nikah dengan Aminah, malawang-lawang nyo manangih. Ayah oi, Uda Dullah oi, maampia-ampia badan di rumah. Sahinggo ditanyo, "Eh, Khadijah, baa wo?" "Iyo, Abah, iyo, Yah, Uda Dullah lah babini." Tu alonyo. Iyo, awak cinto lo ka inyo. Agau ngenek baru. Oh, ayah, nan ngenek ko bisa lo gadang ko. Iyo. Akia, Mak, dek maratok manangih maantak-antak juo, mamana Khadijah ko ka ayahnyo. Oh, ayah. Iyo, Khadijah. Mamana awak sabalik jo kapalo, antaan awak ari kini ka rumah Uda Dullah. Manga lo kin? Antaan awak, awak pingin manyampaian isi ati awak ka inyo. Nan salamo ko awak mabuak ka inyo, awak pingin manyampaikan kata yang terakhir. Di ayah namonyo ibo kan. Yo lah, yo lah piak. Nah, payo nah, boleh jadi kau. Iyo, dega mah, dipacian tangan, aia mato baru labuah jo. Balang indak pulo mah. Ndak baurang bawak. Ko tibo di amanah, antah nan ka dibaco tu. Iyo, awak mabuak salamo ko ah. Iyo, ndak lalok mato mamikian, kiro urang lain kapa balabuah mah. Mungkin antah ka disabuik. Iyo ndak? Iyo, Mak? Ayo. Ah, jadi mamak tibo di rumah Khadijah, rumah Abdullah, disampaikan dek Siti Khadijah ko hatinyo. Oh, darulah. Malang bana nasib awak. Salamo ko malam manjadi buah mimpi, ko siang manjadi angan-angan. Di ma duduak sinan bamanuang, Uda Dulah nan tabayang di awak. Sainggo ndak tamakan nasi kalau tak basuo, sainggo ndak taminum aia kalau ndak manampak. Nan kini untuang manyudahi Uda Dulah, Uni Aminah nan mandapek. Mungkin jodoh di tangan Tuhan, nan kini wahai Uda Dulah, ambo sampaikan hati ambo salamo ko kabake Uda. Ambo iyo cinto, ambo iyo sayang, ambo iyo kasiah, tapi jodoh nan indak ado. Wahai Uda Dulah, kok ndak dapek Uda di ambo indak anti malah. Anak Uda ambo nanti. Bakecek urang mah, kok ndak dapek lantaknyo, lantiaknyo. Kok ndak dapek kakaknyo, adiaknyo. Kok lai nan jumpunnyo, lambo jo lambek ka dinanti juo. Kok ndak dapek musim batanam, musim manyabik ka jadi juo. Kok ndak dapek karatiko bujang, baranak ampek ka jadi juo. Ha, urang Minang tu, ah. Wah, tukang rabok dah ketemu. Ambo ko ibarat tukang rabok. Iyolah. Tapi rabok urang nak rabok pasisia lah, kito Nabi. Iyo, Mak? Nampak yang boleh. Atu makonyo, Mak, nan Siti Khadijah ko, inyo nikah dengan anak Abdullah yang bernama Nabi Muhammad. Bara umuanyo, Mak? Khadijah baumua 40 tahun, Nabi Muhammad baumua 25 tahun. Aduh, sajak di ayah lah diangan, Mak. Tapi dek saba mananti, nan Abdullah, Mak, tu mah anaknyo yang nikah dengan Siti Khadijah. Apo namonyo basabati? Oh, namo jodoh manyudahi, untuang manyudahi, namo dio barabuik lah. Ha, tapi dek saba, Mak, nan sabana tu dapek. Tu mah Nabi Muhammad. Santiang lah ayah, anak pado amak, pado ayah deh. Yo ndak? Ayah tu lah yang Nabi deh ndak. Ha, tibo di anak tu mah Nabi Muhammad mah asa-asa kalian alam, itu nan nikah dengan Siti Khadijah. Kito putar kaset ka balakang. Setelah ibu bapak nikahnyo Abdullah dengan Siti Aminah, Nur Muhammad ko bapindah lo baliak, Mak. Kama pindahnyo lai? Yaitunyo ka Siti Aminah. Dek karano Nur Muhammad ko lah pindah dari Abdullah kapado Siti Aminah, yaitunyo malalui gerbang pernikahan, ijab kabul, bagalanggang mato urang banyak, basuluah jo matoari, sainggonyo Nur Muhammad ko pindah kapado Siti Aminah. Setelah nikah Abdullah jo Aminah, Abdullah minta izin ka bininyo. "Aminah." "Iyo, Uda." "Nan kini Uda lah manjadi kapalo rumah tanggo. Sakik sanang, kayo bansaik, dunia akiraik Uda batangguang jawab. Kini di kampuang tak ado sawo nampak di Uda doh. Ka mangaleh raso tak mungkin di kampuang baladang bagai, kok marantau Uda baa tiah." Nan kato Aminah, "Dek Uda tu lah. Kok marantau Uda, sia lo rumah. Salamo ko wak sorang, kini ka sorang lo baliak." Jadi Aminah ko mak tungga bagiliang ko. Ndak ado adiak, ndak ado kakak, anak semata wayang mah. Mujua yo nyo ni ambo jo amak ambo lai. Awak ko bansaik bana iduik awak, ado kakak, ado adiak. Kurang ado ka manukuak, lamah lauak lai ado ka malauak. Nan Siti Aminah, ibu bapak, awak tungga bagiliangnyo. Dapek suami Abdullah, ibu bapak, nan kini Abdullah ka marantau lo ka tanah jauah. Dek mamana ambo, Da? Jan marantau lo Uda lai, di rumah se lah. Karajo di kampuang kan ado je nye. Ndak mungkin doh, Aminah. Demi masa depan kito, kok nyampang ado anak katurunan, nanti kito tantu punyo masa depan. Tauntuang tapijak tanah tapi, barubah juo iduik awak. Akhirnyo, wahai Aminah, Uda yo ka marantau, sarahkan untuang ka nan satu. Pailah Abdullah ko marantau ka tanah jauah. Dilapeh dengan pinuah iba, air mata jatuh berderai. Selamat jalan, Uda Dullah. Semoga selamat pulang baliak di rantau urang. Selamat tinggal istriku yang tercinta. Uda bajalan bukan dek banci, tapi dek sayang tatuntuang, kasiah talampau. Ilanglah Abdullah di pandangan, ilanglah Abdullah di palupuak mato. Akhirnyo Abdullah marantau ka nagari urang. Tujuan marantau marubai duit, Mak, mancari pungguang ka balampu, tapak nan ka baaleh, paruik nan ka baisi. Tapi Allah bakandak lain, tibo di rantau Abdullah jatuah sakik. Sakik Abdullah. Nan sakik akhirnyo mati. Ko lah, Mak. Baralah nasib. Tu nan Allah yang punyo karajo, Mak. Wallahu fa'alun lima yurid. Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek ladang padi, ladang bila nan babuku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Iradatullah fauqa kulli iradah, kehendak Allah tu di ateh sagalo kandak. Niaik marubai duit, tapi Allah lain tujuannyo, Mak. Tibo di rantau, alun talaki toko dibuka, alun talaki moyak di kaki limo. Namun sakik datang, kemudian mati. Mati Abdullah, dikuburkanlah Abdullah ko di Abwa, yaitunyo antaro Makkah jo Madinah. Kemudian dikirim surek ka kampuang, Mak. Ditarimolah dek Abdul Muttalib, ayah dek Abdullah, mintuo dek Siti Aminah. Abdul Muttalib ko, Pak, manarimo surek dari rantau angek ati. Disangko ko wesel dari anak awak. Malah bakirim sudah pulang. Heh. Kironyo, Mak, dibukak surek, kironyo surek duka. Telah berpulang ke rahmatullah Abdullah bin Abdul Muttalib, hari itu jam sekian, dikebumikan di Abwa. Mangijia tangan Abdul Muttalib mambaco surek, Mak, tabayang minantu Siti Aminah. Deh, nasi gaul Aminah. Dipacik surek, tak pengen diagiahan ka minantu. Kok diagiahan ka minantu, baalah parasaan caia minantu awak. Tapi sampai bilo surek dipacik, Mamak jo Apak-apak? Kibalah ini karen ati, Mak, disampai surek ka Minah. Sabalun surek dibaco, anak kato Abdul Muttalib, "Wahai Minah." "Iyo, Ayah." "Iko surek dari rantau, bukak, tapi jan manangih, nan anak kanduang." "Ndak, Yah, ambo ndak ka manangih doh." Dibukak surek, Mak, ruponyo berita duka suami awak yang maningga. Ndak baiak ati Aminah lai, Mak. Uda awak, salamo ko diparabian urang di nagari Makkah, kini jatuah ka tangan awak. Ndak lo lamo doh, Mak, alun talakik baranak doh lai mati. Apolah Aminah ko nasibnyo, Mak, Mak jo Apak-apak. Yo, Mak. Oi. Buak namo, Mak. Suah-suah awak ni Minah, so, yo. Suah awak ni Minah. Panjang ditemui Nabi, Mak. Oh, ado lagi lewat. Ah, jadi, Mak, karano Nur Muhammad bapindah kapado Aminah, Aminah ko hamil bahaso urang kininyo. Tapi nan anehnyo, Aminah ko hamil tidak seperti kaum wanita yang lain ketika hamil. Ado, Mak, di rawi kaduo, Mak, rawi partamo, Mak, muluik jo, Mak. Rawi partamo dibaco, Mak, di urang Syiah awak, kalau siko kado maco rawi tu, aku kali awak tu. Sakiro ko satu, co rawi partamo. Apo bunyinyo? Bismillahirrahmanirrahim. Hamalathu ummuhu Aminatu falam tajid li hamlihi alama wala siqala. Itu malam lo, Mak, nah. Ha. Tu rawi partamo, Mak. Apo sabananyo? Aminah wakatu manganduang Nabi Muhammad, Indak ado maraso barek, indak ado maraso pagiah. Biasa-biasa saja. Ndak ado paruik maleo, Mak. Kapalo paniang, paruik raso ka mutah, salero batuka latak. Ndak ado raso jaminan. Kalau amak-amak ambo, niniak ambo, kan bagai macam nasib wakatu manganduang anak. Paruik maleo, palo sakik, salero patah, aia ludah balinang-linang. Yo, kadang-kadang salero batuka latak, nan busuak keceknyo Arun, Arun katonyo busuak. Ubek nyanguak Arun, asok nasi busuak. Tu nan manusia mah. Di rumah udanyo berang, pai udanyo bangih. Alah, Bapak. Kok ndak nan uda ko baun panjang, je lah mandi, mak lah bacimpo, jo minyak Arun, busuak baa uda ko. Ayalah. Bagai macam mah pananggungan wanita wakatu bayi dalam paruiknyo. Aminah tidak ada sama sekali. Jadi, kalau kito-kito, mungkin amak nan marasonyo, nah. Iyo, Mak. Antah makin lamo, makin payah. Makin batukuak bulan, Mak, makin marasai urang padusi ko. Mangkonyo awak ndak buliah malawan ka induak. Nabi mangatokan, "Al-jannatu tahta aqdami ummahat." Surga itu di bawah telapak kaki ibu. Baa mangko takah tu, sajak dalam paruik awak lah manyeso induak awak. Iyo ndak? Kadang anak malasak dalam paruik, gilo mantam jo manyanduak mah. Ado anak, kalau anak dalam paruik, anak malasak. Mau putar-putar. Yang kaki mangkatodang-mangkatodang. Ayo, mano lai suah lainnyo? Iyo, iyo, Bang. Ah, tu ah, iyo ibo ni. Urang padusi kadang-kadang tu ah, kalau manganduang tu antang ka disabuik. Apolai lah kandungan 8 bulan jo 7 bulan mah. Sagadang katidiang. Lalok payah mah. Cubo lalok payah, latiah. Be manyalantang, sasak angok. Ko manunggu ba bantuak eh. Ibo, kato dia. Mangkonyo awak ndak buliah malawan ka induak. Ko lamak jo malawan ka induak awak. Mangkonyo orang yang durhaka kepada ibunya tidak berhak masuk surga. Katiko awak malawan ka induak, Mak, takana di induak den, malawan ang ka den. Malawan kau ka den, tabayang dinyo, Mak, sakik wakatu malahirkan. Seorang ibu malahirkan buah hati balahan jantuang. Indak takana angok nan ka pai, indak tabayang rumah sakik gai dinyo. A nan tabayang di seorang ibu, baa anaknyo lahia dengan selamat, ibu-ibu, bapak-bapak. Mangkonyo pernah babaco dalam sabuah kaji, seandainyo niniak ambo, apak-apak ambo kasadonyo pingin mambalas budi baik seorang ibu, awak baleh kabaikan induak awak, amak-amak jo apak-apak, awak antaan nyo ka Makkah naiak haji. Bukan jo kapa tanker awak antaan, bukan jo pesawat kito naiakan, tapi kito latakan di bidang bawah ko. Awak antaan induak tu ka Makkah pai naiak haji pulang baliak. Bara kali baliak antaro Makkah jo di Bukuak awak? 70.000 kali awak maantaan induak awak ka Makkah naiak haji. Di siko lataknyo, amak-amak jo apak-apak, alun taganti satitiak darah wakatu malahirkan awak ni. Ko indak lamak jo malawan ka induak. Kayo awak senek tu malawan ka induak. Jadi awak senek ko malawan ka induak. Ko anak kini ko. Kadang-kadang lo, bayang piak tu ya, eh. Amak kuno mah. Kecek amak kuno. Ah, tu lah modelnyo amak-amak, kito durako ka induak awak. Tak buliah. Doanyo mustajab, doanyo didengarkan Allah. Katiko seorang ibu manangih kecewa nyo punyo anak dek malawan, mak, lah hancur awak. Masa depan awak dunia akan hancur, akhirat jan disabuik lai, amak-amak jo apak-apak. Yo, mak. Oh, mak. Kalau terjadi yang takah tu, baa caro anunyo? Minta maaf. Itu anak minta maaf. Ah, minta maaf awak ka induak awak. Iyo. Ibu tiok misalnyo kan anak sesuai. Oh, sudah minta maaf ka awak. Minta maaf. Ah, iyo, sudah minta maaf ka awak. Hah? Ba? Awak manyuruah, pado nyo tanayo anak tu. Ah, Alah, agak redo ati awak, eh. Nyo surang ibu ko takah ka padiahnyo. Bara bana ka bangie ka anak. Sudah anak ko nyo berang-berangi, kecewa hatinyo. Sudah tu anak tu pai. Saminggu tadanga anak tu balantak, kecelakaan di jalan. Timbul muncul ibunyo baliak. "Deh, anak den. Dikaja ka rumah sakik mah, dipaluak anak." Ko lah surang ibu ko hebatnyo. Bara bana ka paik atinyo mah, bara bana ka tasesonyo di anak. Katiko anak tu dalam kesengsaraan, nyo bukakan pintu maaf, ibu-ibu, bapak-bapak. Ko surang ibu hebat tu. Tu makonyo awak ndak buliah malawannyo. Ya, Mak? Wahai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu. Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah wanita satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan, dan kutukannya jadi kenyataan. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bila kau sayang pada lakimu, lebih sayanglah pada ibumu. Bukan hanya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau menghibah, bukannya lurah tempat kau menghibah, bukannya kubur tempat kau memohon doa. Tiada kiraman yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Tu Rhoma Irama punyo lagu, Mak. Direnungi dek awak, bisa batarai mato. Ya ndak? Tapi urang nan Ramadan mah, ndak ado, eh. Suo-suo kalua kida. Ndak lunak atinyo ketika mendengar itu, Mak. Kalau orang, kadang-kadang ibu bapak nan durako ka induaknyo, memang lunak atinyo sakali nyo urang ka induak. Induak den lah mati bak aka ni. Dulu muncuang taruih, kato talompek. Baa lai, Mak, pai ka padang pakuburan ni. Baco Yasin, sudah baco Yasin, awak mangecek-ngecek jo batin awak, Mak. Wakatu amak iduik dulu ambo jahek, muncuang ambo pandoruang. Mau amak didanganyo tu, Mak. Awak nampak di induak awak tu pai ka kubua, Mak. Jan kecek ndak nampak lai. Sabab urang mati tu iduik, Mak. Al-Quran mangajian. A nan kato Al-Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, bal ahya'u walakin la tash'urun. Jangan Anda mengira, Al-Quran yang mengatakan, kata Allah, jangan Anda kira orang yang mati itu mati, tetapi mereka itu hidup. Walakin la tash'urun, kamu yang tidak mangarati nan kato tu nan lah. Tu urang lah mati tu, abih carito, nak doa lai. Nyo iduik tu, Mak. Katiko Nabi Muhammad Isra dan Mi'raj, ibu bapak, tadayuak-dayuak di udaro, Mak, di ateh burak, malintasi Palestina, ibu bapak, nampak di junjuangan kito Nabi Musa dalam kubua, Mak, rukuak tagak dalam sumbayang. Di dalam kubua Nabi Musa nyo rukuak tagak jo baibadah lai. Urang kini ndak sampai kaji kamari tu, Mak. Kalau lah mati, lah abih carito. Mangko nak badoa lai induak mati. Ya ndak? Tinduan dulu age deh. Manuju ari tak ado, manuju ari nan sabalai, maratuih ari tu nan jauah bana. Alah, kalau lah mati tu mangaleh abih carito. Lah ka sampai ge dulu. Anyo lo mangecek ka sampai, Mak, ka jatuah nala dari kako, eh. Tapi nama masih koro di kampuang ambo. Hah? Sampai. Sabab Nabi yang mangatokan, a kecek Nabi, "Man a'ana ala mayyit bizikrin wa qiraatin," siapa orang yang manolong urang mati tu, kok dengan sedekah, kok baca Quran, kok bazikir kepada Allah, Allah akan memperkenankan dan Allah sampaikan kepada orang itu, dan Allah gantilah fakir itu dengan surga. Apa yang dikatakan surga adalah kesenangan di alam kubur, sadang diazab, sadang di neraka, angek, dingin, sampik. Seketika ibu bapak kano pakirim dari kito naiak duit ko, lapang seketika, sejuk seketika, mamak jo apak-apak. Apo gunonyo awak mandoa kamatian ko, mamak? Oh, basadakah, anjuran Nabi. Ado kecek Nabi, "Tasaddaqu ala anfusikum wa ala amwatikum." Bersedekahlah kamu, nan kecek Nabi, untuk dirimu dan untuk orang matimu. Walau bisummatin ma'in, walau agak sadaguak aia. Nabi nyuruah lah. Di basadakahlah awak untuak awak dan untuak urang mati, walau agak sadaguak aia, nan kecek Nabi. Fa in lam yaqdiru ala zalik, seandainya kamu tidak mampu bersedekah satu tegok air, pilih kaia balapia barangkali, nak namuah basadakah ka urang mangaji di rumahnyo. Iyolah, nan kecek Nabi mah, fa bi ayatin min kitabillah, maka bacakan sajalah untuk urang mati satu potong daripada Al-Quran. Bacalah Al-Quran, barangkali Al-Fatihah, barangkali Qul Huwallahu Ahad, barangkali surat Yasin, awak baco dek ka urang maningga tu mah. Fa in lam ta'lamu syai'an minal Qur'ani, seandainya kamu tidak mengerti dengan Al-Quran, ndak ado nan dapek Al-Quran di awak tu. Qul Huwallahu Ahad tak dapek, Inna A'taina ndak apa. Surah Yasin nan dibaco lai, iyo buta huruf awak tentang Al-Quran. Baliak. Fad'u lahum bil maghfirah, maka doakan sajalah orang mati itu dengan ampunan, warahmah, dan rahmat. Ah, kecek awak lai, ya Allah, ya Tuhan. Basadakah ambo indak, mangaji indak pandai. Amak ambo mati, ayah ambo maningga tu nan lah. Ampunilah dosonyo, ya Allah. Maafkanlah kesalahannyo, ya Allah. Maso iduik di dunia, ayah ambo karengkang. Ya Allah, ampuni juolah doso e. Maafkanlah kesalahannyo, ya Allah. Agiahlah nyo rahmat di dalam kubur. Allah perkenankan mamak jo bapak. Ko kecek Nabi, ndak kecek ambo. Ako dalilnyo kito mangaji kamatian ko. Nan kecek-kecek mamak, ndak ado guno mangaji kamatian. Nan ma nan indak, salamo ko, kajianlah amak awak tu mati, kajianlah induak awak tu mati, ayah awak tu mati. Oh, sadakahnyo ndak ado ukurannyo, mak, ndak talok gadang ketek, ndak talok mangkui nan siak balimo sorang gai. Bangku Imam Siti. Ya, sorang, eh. Kalau ampek mah, manamai bagai. Yolah, batali beko. Sakah tu namo 20,000 lah. Ha, sadakah tu ndak ado ukurannyo, ni kecek dah kami ambiak sadakah, ndak. Ndak nak basadakah, mak, ka kami nasihat, kami ka mangaji nyo. Yo ndak? Kadang-kadang tiok urang siak ton. Heh. Ah, sudah ngaji, pui sangkiah. Sadakah gadang lo, lamang di sandang lo tigo batang. Artinyo kare-kare manyuruah doa kamatian. Ndak paralu gai kami tu, Mak. Seandainyo mangaji kamatian, mamak di rumah imbau kami. Sudah mandoa tu, ah. Ah, turun kosong main kami. Sadakah tarapek lamang dalam elo. Doa kami dah. Kami ko ngaji je. Kewajiban kami nan siak. Cuman baa, kaji dibasaan, guru digadangan. Ah, namonyo, diniatkan awak sadakah tu, lainnyo kabake urang siak mandoa di rumah awak, nan hakikinyo untuak urang yang maningga, Allah sampaikan pahalonyo. Yo, Mak? Astagfirullah, 12.30. Kenapa boleh? 12.30, orang boleh. Belah, labiah bana daripado bandrol, Mak. Ah, jadi, mangaji ko lah sudah, Mak. Ah, jadi, terputus kaji awak. Mudah-mudahan umur dipanjangkan Allah, lain maso kito bertemu kembali, yaitunyo tentang perjalanan Nabi awak, yaitunyo nyo bapindah ka bakeh Aminah rumah. Alunyo baalun dalam kandungan 9 bulan, baalun lahia beko, ah, lain maso kito sambuang. Jadi, sapanjang pangajian, kok ado kato nan tadorong, moncong nan talompek, Jo kato-kato ambo minta maaf. Mari kito basamo lagi maaf, Bapak. Baik, alhamdulillah, akhir kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.